Alhamdulillahilladzi amarana bi'tisami hablillah wal ibti'adi anil adatil jahiliyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Allah Ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu sabiru sabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ali Imran ayat 200. Idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Banyak sekali ayat tentang sabar ini. Innallaha ma'as sabirin wabasyiris sabirin. Maka para ulama mengatakan juga bahwa Ramadan ini adalah syahrus sabr, bulan ekstra kesabaran. Saum terbagi tiga, ulama membagi satu saum umum. Ini yang Nabi khawatirkan terhadap umatnya di akhir zaman, hanya mampu menahan lapar dan haus saja. Matanya tidak saum dari hal-hal yang tidak layak dilihat. Yang diharamkan di Ramadan ini yang halal. Bibirnya tidak saum dari hal-hal yang tidak layak dibicarakan. Telinganya tidak saum dari hal-hal yang tidak layak didengar. Maka Nabi mengeluarkan satu statement, ila juwal atas, kecuali lapar dan haus saja. Da ukur hayang ganti baju mah teu kudu saum ge. Ulin we ka cimol, cibadak mall. Tapi ada marga satwa yang kemudian ingin ganti baju itu melakukan saum. Saya lihat di Discovery Channel tuh orai mun hayang ganti kulit kan puasa, memanaskan tubuhnya, lalu terkelupaslah kulitnya. Banyak orang Islam, muslim musiman, dia bersemangat nganyuk mau kena, nyokot gamis nu anyar, dicicil BTN bayar tapi nyicil. Ya, hanya untuk ya momentum saja, seremonial saja. Ini ilmu, pentingnya ilmu. Rabbi jidni ilman warjukni pahman. Rek itu wae gaya menyikapi ibadah. Banyak orang saum kata Nabi, tapi hanya lapar dan haus saja. Saum umum, ada saum khusus. Seperti kita, ngabuburitnya diganti. Dulu mah ngegame ya, sekarang mah ke masjid, itikaf, latihan, membentuk alarm biologis. Dari awak aya nama mun jadi budak Bandung tuluy teu ikut kajian. Asa ada yang kurang sakau kunaon mana eta nih begang gitu. 3 minggu teu ngilu kajian yang URB yang Ustaz Rahmat Baikuni alus nepi ka sakau kitu. Sprege dibetot kunaon teu kuat hayang salat. Wah hayang. Nah ini syahrut tarbiyah, bulan pendidikan dan latihan kawah candra di muka yang Allah sengaja datangkan di tiap tahunnya bernama Ramadan. Pembakaran dosa nu dihalalkeun we diharamkeun. Tapi jangan terjebak. Kalau hanya menahan lapar dan haus saja, ular pun saum. Maka akhlak terbagi tiga. Ada akhlak ular, mun dipacok-macok deui, kunaon ora itu dibere suku. Sok cobaan bere suku macok. Wah gawe atuh mere suku ka orai. Mun dipacok-macok deui. Ada yang lebih parah, ini kan tafakur. Ada yang lebih parah dari akhlak ular, akhlak buaya. Dibere dahar, diopi jeung nu mere daharna. Krokodil, da mulutna besar. Terus ada yang agak mending, akhlaknya kalb, anjing. Da anjing mah eueuh lemesna, punten Ustaz, unyang anjing abi. Da eueuh lemesna anjing mah sok. Anjing lemesna naon? Gogok mah suarana mah gog. Ini ekspresi pernah jadi gogok. Anjing mah lemesna dihamplas. Oh gawe ngamplas anjing atuh. Mending ngaji. Nya ka anjing mah mun keur ngagogog yalhas. Dibere daging bageut. Kalau ada orang baik sama kita, lalu kita baik sama dia, teh can keuna na Islam.
wajar we simbiosa itu bager di bagerandinya wajar we. Tah Rasulullah mah manusia terbaik ketika orang meludahi, orang menumpuki kotoran, Rasulullah menengok orang yang meludahinya ketika sakit. Rasulullah tidak mengapa-apakan orang yang menzaliminya, lain eueuh kawaninya, tapi mun Rasul perang manghareupna. Apa pesannya? Humble. Rasul itu saumnya juara, Senin Kemis, lain nyauman wadal. Ah, saum Senin abdi mah lahirna Senin. Dalil di mana? Iroh. Rasulullah lahirnya memang Senin, tapi kan Kemis, berarti Rasul lahirnya 2 kali. Tuh nya jadi lieur. Cik atuh mikir. Nya. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun. Saya suka baca Fiqhus Sirah, kelengkapan tarikh Munawwar Khalil. Jadi missing link mata rantai yang hilang dalam sejarah tuh banyak pisan. Sehingga orang jadi salah nyimpulin dalil. Rasul itu manusia terbaik. Apa yang menjadi kebaikannya? Teu saruana. Nah, keur saum kan ada dalil. Mun anu ngajak gelut. Tengah poe kieu mobil diserepet, jaba can lunas. Harorea urusan yang asuransinya. Darieur geus apa hukumna? Cuma molotot we itu teh geus salah molotot teh. Tambul tong. Tah, ti hikmah tina ngaji mah jadi eureun tumbal tambul jelema teh. Inni shaimun. Cek Nabi mun aya nu ngajar ribut di siang hari ketika kita saum tong dilawanan bejakeun urang keur saum lain ria. Supaya dia paham saum tidak mengajarkan yang haram. Nu halal wae diharamkeun, komo maneh ngajak gelut. Sorry lain teu wani inni shaimun. Mun edeuk engke magrib jeung urang. Dijieun tajil maneh. Kan urang mah aya tungtungan wae nya. Maka khairul qurun kata Nabi, sebaik-baiknya masa. Ada yang lebih baik daripada aku, para malaikat, sahabat, tabi'in. Manhum ya Rasulullah. Siapa mereka ya Rasulullah? Umatku nanti. Untung ya Ustaz Rahmat kene bicara akhir zaman jadi tahu fitnah akhir zaman teh seperti apa. Siapa mereka ya Rasul? Umatku, aku beriman kepada Allah. Malaikat beriman melihat Allah. Aku beriman kepada Allah melihat malaikat. Kalian beriman kepadaku, aku pernah melihat malaikat. Tabi'in beriman karena pernah bertemu sahabat yang bertemu Rasulullah. Sampai pada akhirnya, ai umatku panggil sahabat. Untung aya keneh ngaji di al-ukhuwah. Maka urusan hidayah Allah yang memilihnya. Wa ma taufiq illa billah. Jangan sombong sudah bisa ke masjid. Ketage ku Allah. Maka tadi saya terenyuh dengar cerita Ayub. Saha urang poe ieu. Saya punya lagi kisah tentang kesabaran. Kan judulnya super sabar ya. Abu Kilabah. Siapa beliau? Dia muhaddis seangkatan dengan Abu Hurairah lah, sekelas gitu. Dan abu-abu yang lainnya. Mikna pareum. Tapi dah ini sabar, jadi kudu sabar we rek naon wae nu terjadi ge. Sabar, ini ujian. Sabar, ini ujian. Sabar, ini ujian. Di bab kesabaran mah ujian nanti sok bungkeuleukan harita keneh. Keur ngomong pareum. Di komen biji. Oh siap. Abdi nu maju. Tangeunana Ustaz Rahmat teh gimikna dapat ya. Ustaz Munur abdi maju ya. Sabar. Saya dengar sahabat namanya Abu Kilabah radhiyallahu anhu. Semoga Allah meridhai kepadanya. Dan ini silaturahmi ketika kita sering membaca hadis. Disebutlah Abu Hurairah, Ibnu Abbas, Abu Kilabah. Kita sedang bersilaturahmi dengan orang ini. Dan ini orang-orang yang panjang umur. Wafatnya ratusan tahun yang lalu, tapi masih kita sebut namanya. Kalau kita wafat besok masih ada yang menyebut nggak orang-orang berikut tentang kita hari ini? Apa kelebihan Abu Kilabah? Tak berkaki, tak bertangan, dua-duanya. Saya lihat fenomena ini kalau mau lewat jalur barat, Haji Cahem, ayah ibu-ibu pagi-pagi pakai topi, dulu di kebun binatang dia, umurnya panjang, tidak bertangan, dua-duanya tidak berkaki. Unduru ila man huwa asfala minkum. Lihatlah orang yang di bawahmu, kumamun ateu tonggong. Nya. Kumamun ateur sirah, urang we keur naik motor ateur sirah mepet heula. Manyang ada godogor helm.
untuk menguatkan kisah Abu Kilabah sebelum dituntaskan, Rasul pernah lapar ketika Uqasah meminta membuka baju Rasul ketika hendak mengkisos Rasul di akhir hayat Rasul, yang kasusnya Rasul akan dipungkul oleh Uqasah, terlihat ada ganjalan batu. Lapar Nabi teh, tapi terang ngomong. Urang makan juga Nabi terang ngomong, sekali ngomong nyeum duit. Tah eta bedana urang jeung Nabi teh. Ciri aya beteungna ganja berarti Rasul lapar. Saat Uqasah akan memukulkan tongkat, yang kisahnya luar biasa, bikin memeras air mata ya. Nabi pernah lapar, kelihatan pucat mukanya. Ustad pucat itu teh lapar. Tawaran dahar. Nah, Nabi ditawari, Rasulullah berhenti dulu kajiannya, mun aya nama bahasana teh kitu. Kita bersilaturahmi yuk. Sampai lahir hadis man ahabba ayyub satolahu fi rizqihi. Kalau ingin rezeki diluaskan, silaturahmi lah. Tidak hanya itu, umur ditambahkan. Datanglah ke salah seorang sahabat yang materinya adalah jamu dong, sahan untuk kedatangan Rasul atau atuh. Kedatangan Ustaz Rahmat, Ustaz Epi meureun sagala dikaluarkeun bari nganyuke nya. Ikram, akrim ustadaka. Sama sahabat juga. Oh, pang mencitkeun domba. Bala kecelakaan hahaha-nya ada sahabat juga manusia. Kelapar diberi dahar tuh. Udah poho lapar. Setelah itu semua senang, bahagia. Ini hikmah silaturahmi. Maka silman koto aka, sambungkan yang terputus dengan la yadhulul jannata qati'un, yakni quti'ar rahim. Berharap surga tapi memutuskan apa? Yakni quti'ar rahim, silaturahmi tong berharap. Jalan ke mana? Dikosletkeun. Maka bicara Ayub dengan istrinya tidak ada silaturahmi tadi. Istrinya nggak kuat dengan ujian-ujian yang Allah timpakan, padahal sebentar saja. Rasulullah ketika sahabat sari-sarian, dia tertunduk merenung lalu meneteskan air mata. Kagetlah, bising aya menu nu kurangnya. Geus dahar ceurik deui Rasul, nya da budak. Geus dahar yang es krim. Ente adalah bertanya, Rasulullah kenapa? Mestinya kan senang. Aku senang. Tapi kenapa kau menangis? Menangis ada dua bentuk. Menangis senang, menangis sedih. Ini tangisan yang mana nih? Tangisan sedih. Apa yang kau sedihkan? Tadi kan lapar, kita dapat makan. Aku takut. Apa yang kau takutkan ya Rasulullah? Aku takut lupa nikmatnya lapar. Dengan itu Ramadan disyariahkan. Nikmat dan lapar teh. Maka ada hadis farhatani lisaim. Dua kebahagiaan untuk orang yang saum. Ngerasakan nggak bahagia ketika berbuka? Riweuh ti asar kene sagala dibelian. Nya aku teh manis ke urusan beres, ngesang tah. Yang penting dengan yang manis. Tapi tidak cukup sih. Harus dengan yang jelas. Karena percuma manis juga kalau statusnya nggak jelas. Maka berbukalah dengan yang setia. Karena yang setia pasti manis. Tapi mun pangadamel-keun teh manis kanggo Ustaz Rahmat Baikuni, omat tong dikocek. Karena Ustaz Rahmat nggak suka yang manisnya di depan. Karena beliau orangnya asik-asik aja. Ya. Jadi gitu. Rasul itu menangis, ada keren bahasana teh. Sieun poho nikmat lapar. Ternyata enak makan tuh ketika lapar. Maka ada anak bertanya kepada bapaknya, buat apa berlapar-lapar puasa? Kama qala Bimbo fi laguihi. Hadis riwayat Bimbo di dalam lagunya. Ada anak bertanya kepada bapaknya, buat apa berlapar-lapar puasa? Dijawab ku bapaknya, nya eta supaya ingat nikmat lapar. Unduru ila man huwa asfala minkum. Kembali ke Abu Kilabah. Nurun ka muridna sikap Nabi teh. Super sabar. Dia, saya lihat di beberapa Instagramnya, anu merangkak ke masjidnya. Duh, kalau di Hikmah Story Kopo ada orang anak usia 6 SD-an lah, kageleng mobil diamputasi tangannya. Semenjak itu nggak pernah berhenti ke masjid. Lu catat. Ketika saya qiyam di sana, anak itu selalu stay lebih awal di saf pertama. Saya nangis. Sebenarnya lain orang nu kudu ceramah teh budak ieu.
semenjak dikasih musibah buntung kakinya, itu santrinya Andi Boni. Itu kalau ada program qiyam di Masjid Al-Amin, itu paling dulu dia ngambil sapu. Aclog-aclogan. Ngan untung teu make mukena. Mun make mukena mah nu tahajud bubar. Tapi saya suka nya ngalembutkeun hati teh ningali budak eta. Kalau di Al-Latif mah ada Jafir ya yang suka ngepel masjid. Saya mah teu sieun ku DKM mah. Sieun bangsa kumarbot gitu. Jelas ruhnya. Tak Abu Kilabah teh tidak bertangan, tidak berkaki, nyari ilmu ke Nabi. Dan tidak sedikit hadis yang diriwayatkan oleh Abu Kilabah. Berarti dia pencari ilmu sejati. Tapi eta kondisinya aduh. Saya baca biografinya seperti Ustaz Ahmad menerangkan Ayub dengan detailnya. Teu boga nanaon. Cuman tadi ketika Ayub memohon cabut, ya Allah apa yang kau ingin cabut dariku, cuman minta akal dan suara. Abu Kilabah hanya punya suara untuk mengucapkan tahmid. Jadi wiridan teh eueuh sukuan eueuh leungeunnan ge alhamdulillah weh. Sampai sahabatnya yang lain kaget, ai maneh alhamdulillah naon. Sampai satu ketika rumahnya juga ala kadarnya, manusia gering, demam tinggi, menggigil tapi wirid gemeretarang, alhamdulillah, alhamdulillah. Dibuka tendana, Abu Kilabah dalam keadaan pucat pasi. Ditanyalah oleh dua orang sahabat, "Kamana nu maturan anjeun? Sudah 3 hari tak pulang." Anak nu biasa menseka ketika dia akan bersuci mangwuduankeun meureun pangembean ngahuapan. Pelayan itu nggak ada. Coba carikan kalau kau ingin membantu jangan. Bingung atau sampai sahabat itu komen, "Aku bingung mengatakan apa yang aku temukan dari hasil pencarian. Kalau aku pikir beda tipis lah antara Abu Kilabah dengan Ayub." Maksudnya, aku bingung memberitakan apa yang jadi amanah Abu Kilabah. Keponakannya entah siapa yang biasa melayaninya sudah dimakan serigala, tinggal tulang belulang. Coba keadaan gering kudu narima berita juga gitu, sanggup tuh? Saya kisahkan ini ke keluarga saya yang lagi rudet waktu itu. Sini semua ayah punya kisah luar biasa. Duit teu boga, usaha keur henteu, gawe ngajar Iqra di Cilaja ka luhur, lapang tembak Bibu. Enggak sabar lah semua. Nemulah tulisan itu tentang Abu Kilabah. Anak saya nangis, istri saya nangis. Naon? Tong ngadongeng eta cenah. Da urang mah lain Abu Kilabah pokna teh. Nya teu ngaruhnya. Tapi saya terus baca. Ya. Ternyata Abu Kilabah mau tidak mau harus menerima info itu. Katakan saja padaku biar jelas urusannya. Bagaimana? Ada kabar? Ku yakin tulang belulang itu adalah anak yang suka melayani dan menemanimu. Tetap manusia atuh budak nu paling dipikanya kadangnya beritana sudah tidak jelas keadaannya. Apa yang kalimat terakhir dari mulutnya keluar? Alhamdulillah. Wafat. Ceurik teh nuduaan. Lucu. Terakhir kata-katanya mengucapkan alhamdulillah. Sampai termimpikan dua sahabat itu dan dibungkus nage kapannya teh ku baju sahabat nu eta. Saking miskinnya. Tapi termimpikan di qiyam dua sahabat itu Abu Kilabah dijemput malaikat. Seperti endingnya Ayub. Pertanyaannya bagi kita adalah, hari ujian keur urang naon poe ieu? Cik terberat lah. Maka penting membaca sejarah itu untuk kita tahu diri dan diri kita tahu. Jangan merasa beriman kalau belum diuji. Kalau kemarin saya ke Palestina, Allah asa ngajago ting, urang jadi ustad di Indonesia. Ditanya ke orang itu, rek naon ngadieu mencek bahasa urang mah, bade ngiringan syahid. Apa Al-Qur'an teu? Juz 30 surat terakhir. Seueuh banget meureun mencek urang mah. Kiam loba batalna. Salat duha ge make kunut, salat subuh ge kaberangan maksudnya. Geus balik deui rek jadi tukang rongsok Era. Tapi orang sana rindu kematian.
rindu kesyahidan. Maka bicara sabar, super sabar 2 kali disebut di Ali Imran 200. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru. Yang disuruh sabar teh nunggu iman. Anu iman mah teu dititah sabar. Jika orang kafir dosa teu meninggalkeun salat. Nyanto tuh dan boga neraka sih eta mah. Asup neraka ge tanpa hisab. Saking berhakna gitu. Nu dititah sabar teh nu iman. Nu teu iman mah teu kudu sabar, naon kacape-cape. Jika urang nyunatan budak teteh keur salat, ai budak moal titah salat mah tong disunatan ka nyeri-nyeri. Gitu. Jika wudu teh keur salat. Nya. Ai salat teu make wudu rek hitut gepek we. Da teu wudu salatna. Da wudu teh bahaya lamun niatna aya kepentingan lain keur salat mah. Aya jelema ngahaja wudu bulan puasa. Biasa kekemu 3 kali. Dipikeun sakali nu 2 ka mana coba? Wudu naon eta? Untung KPK teh apaleun. Nya. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang beriman, isbiru, bersabarlah. Ibu-ibu nih yang harus ekstra sabar. Wasabiru, karena ibu-ibu sok ngomong kieu, "Ah, Ustad, sabar ge aya batasna." Dalil ti mana sabar aya batasna? Batasna sabar, setuju tidak? Tingali Ayub, berbatas enggak sabarnya? Diajar kebona hare, diajar hartana hare, diajar anakna hare, diajar anak istrina hare. Ustaz Epi, Ustaz Rahmat, selalu ada jelema pasti aya ujian mah. Hajar anakna ku gering, ngaji mah kudu tuluy we. Jebakan Batman surat At-Taubah 24, baca gerakan. Ame jentre ngajina. Kul, katakanlah, ingkana, apabila keadaanmu, sok mamacakeun ah, poho deui ayatna. Ai poho mah poho we. Ieu syarat hayang mung pohoan tong apal. Hayang hafid mah gampang atuh, ganti ngaranna jadi hafid. Aman hafid. Sok, baca mang laun mang. Penyebab ketidaksabaran ini ilah kita. Kenapa kita jadi tidak sabar? Sok itu ayat 8 poin. Artinya memang keburu imsak. Siap. Katakanlah jika bapak-bapak satu, iya musuh iya. Katakanlah jika bapak-bapakmu, contohnya Ibrahim diuji kesabarannya oleh ayahnya. Lalu anak-anak Nuh, betul? Lut Nuh ya. Saudara-saudara mah Muhammad, Abu Jahal, Abu Lahab itu dua naungku. Lalu istri-istri. Aduh, 2 di dia mah Nu diuji ku istri mah Nabi Lut. Tapi ini kalau untuk umum sifatnya am, istri-istri. Jadi kita mah kena karena baru punya 1 istri. Lewat saja. Oke, yang 2 istrinya itu. Kaum ya. Keluargamu ada yang diuji oleh keluarga, sahanya. Di antara nabi yang diuji oleh keluarganya seluruh nabi. Yusuf, nah benar. Terus harta kekayaan yang kamu usahakan. Sulaiman ya diujinya ku harta. Lalu perniagaan yang kamu khawatiri kerugiannya. Bisnis tak salabah korun dah. Lalu dan tempat tinggal yang kamu sukai. Wah, nu bartah di imah muka masjid, hati-hati kena tak ayat dia. Terus adalah lebih kamu cintai daripada Allah dan Rasulnya. Hijri dan dari berjihad di jalannya. Apa yang akan dirasakan? Maka tunggulah sampai Allah mendatangkan keputusannya. Maka ekstra bersabar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, menang. Siap teh ujianna, bungkeulekan aslina. Cerita rumah tangga, balik khutbah nikah, istri nu ngagodana. Maka saya bahu-membahu jeung Ustaz Dudi. Bagaimana ini ta'adud tetap berjalan? Apa ta'adud? Poligami atau menilieur, dibere lemes kieu keneh. Ini perintah Allah. Ibu pengen punya istri soleh, melaksanakan perintah-perintah Allah, suka nggak? Suka punya suami rajin ke masjid, ahli kajian, berarti suami ibu soleh. Suka ya? Bu, bayar tuh, salaki kawin di. Ibu, ayo Allah nyarek tuh salaki orang kawin di. Nah, atuh ibu curak carek. Musyrik ah.
Aslina iya serius tong heureuy ke Ramadan. Ibu nyaha teu ka salaki. Salaki maot ngilu mah. Pret kuduna ngilu. Bu awas bu musyrik bu. Allah wae teu nyarek. Bu bae si bapak kawin deui. Tuh nya, berarti teu sabar. Ibu, salaki teh ujian. Inna amwalakum wa ajwajukum. Sungguhnya anakmu, pasanganmu adalah ujian. Suami itu rizki kalau kitanya pandai bersyukur. Maka yakfurnal athir. Siapapun yang mengkufuri pemberian nafkah dari suami, itu sama dengan mengkufuri pemberian Allah. Di perjalanan Isra Mi'raj, kenapa Rasulullah banyak melihat penduduk neraka itu perempuan? Yakfurnal athir, mengkufuri pemberian Allah lewat suami. Apa ilmu yang didapat? Nafkah suami teh rizki ti Allah. Mun suami menafkahi ibu teh memberikan amanah ti Allah berupa nafkah. Mun suami telat mere nafkah berarti cokot langsung tina dompetna. Ulah sampai suami asup neraka gara-gara teu amanah. Mun salaki ngambek naon eta cuka cokot bade nyandak titipan Allah. Gitu. Beresnya. Tapi ibu tong egois. Mun salaki dicokot batur ge leupaskeun. Eta ge titipan Allah. Cik atuh mikir. Sabar weh. Karek diuji ku kitu minta cerai. Geus tong bebeja rek kikituan Maria. Mun nyahueun riweuh. Mantak mun ibadah tong ria, Ustaz jempe weh. Perkuat pusat, perbanyak cabang. Karena bagaimana tahu keadilan kita berlaku kalau tidak ada lawan main? Nya. Eta ge mun adil, kela atukan adilna ge encan. Nya kan awe mah sok ngalawan dalil wae penista agama tah. Allah wae dilawan. Ayat An-Nisa ayat 3 dilawan ku ibu-ibu mah. Eta da cenah resepna kanu garilis wae baca ayatna sing tamat. Pangkihu ma tobalakum. Baca geura An-Nisa ayat 3. Ini masalah tauhid ini. Contoh ieu mah. Teu kudu GR ku ieu ge beres masalah tauhid mah. Eta cenah da resepna kanu garilis wae tingali ayatna. Nikahi olehmu orang-orang yang baca geura bising panjang geura bohong. Sok. Ieu masalah kesabaran ieu. Buru mang bisa ngaburu bubar. Sok arambungeun ibu-ibu diberi ayat ieu mah. Keset bari ajar dua deui. Nya tuh sok. An-Nisa ayat 3. Tong kawageun tos ayat ieu. Siap. Cek. Iya. Dari awal ya Ustaz. Sok ame lengkap data. Dan jika kamu takut tidak akan dapat berlaku adil terhadap anak-anak yatim, sehingga sulit bagi kamu untuk menghadapi mereka, lalu kamu takut pula tidak akan dapat berlaku adil di antara wanita-wanita yang kamu kawini, maka kawinilah. Apa dengan arti siapa yang baik di antara wanita-wanita itu bagimu? 2, 3 atau 4 orang, boleh 2, 3 atau 4, tetapi tidak boleh lebih dari itu. Temenang ti 4. Wanita yang baik ya, baik wajahnya, baik akhlaknya, baik materinya. Ayo ibu-ibu sok ngaluyan ti Allah udah resepna. Ripuh iroh kawin ka nini mah. Walaupun masa depannya jelas, nini mah jelas maot sakedeung deui. Tangeunah make ayat dengan iman teu. Maka ketika ayu beriman kepada Allah, apapun ujiannya disenyumi aja. Karena dia paham dengan ketauhidannya. Maka wabasyiris sabirin, innallaha ma'a sabirin. Bukan sabar ada batasnya, tapi batasnya sabar. Maka 2 kali di Ali Imran ayat 200. Ya ayyuhalladzina amanusbiru wasabiru warabitu. Jaga perbatasan. Tong ribut, tong ribet, ribat. 3 orang Palestina cara rantik. Hayu ceuk ngilu ka ditu Ngeunah ditu mah bawa urang dagang lotek geura. Modalan mio ge jawab pantes bangetna dia menjaga tanah sucina. Mending akang nu di dieu embung loba petasan cenah teh. Kalau cewek Turki dia mau dibawa ke Indonesia. Kalau Palestina lebih baik mati berkalang tanah daripada harus meninggalkan tanah suci. Nah eta hebatna Palestina teh. Kajian akang we nu di dieu bogoh ka abdi mah. Wah, pepetasana galedek kieu balik we. Da tauhidna can beneran. Nya. Maka bicara sabar jangan main-main. Sabar mah bukan pekerjaan mulut. Jika ikhlas bukan pekerjaan mulut. Bukan sabar kalau masih berat. Bukan ikhlas kalau masih sakit. Ikhlaskan.
Ya Allah, kenapa kau cabut suamiku ya Allah? Aku sedang mencintainya. Si Allah teh hirupkeun deui atuh. Nya, sok protes. Maka penutup bab kesabaran mah, pernah ada seorang perempuan di makom suaminya zaman Nabi, ceurik meratap ku Nabi diingetan, sing sabar. Cicing lah, da teu ngarasakeun di dinya mah, teu apaleun saha nu ngomong teh ini teh Nabi teh. Tarariweuh kan Nabi mah. Bejaan ku baturan, aneh apa tuh? Nu bieu ngomong saha? Rasul datang, Rasul aku akan bersabar. Tadi sabar mah lain ayeuna. Jadi sabar mah sikap spontan. Bukan setelah diberi saran. Mantak wajib ngaji teh ketika ada masalah, oh ya kudu sabar, senyum. Maka dengan sabar dan syukur itu jadi keyword password untuk masuk surga. Alhamdulillah itu ada di rumah tangga saya. Jadi Teh Ani bersabar dapat saya bersyukur dapat Teh Ani karena mantes gitunya. Jadi sing sabar wene. Mata kelamun beki tambah usia panon teh sok diburemkeun naon biar bertahan melihat kenyataan. Jadi katingal teh pamajikan teh geulis teh da urangna geus rabun. Terus ceuli sok rada ditorekan walau teh ame teu ngadengen ngawek-wek wae. Nya sing sabar we. Nya jadi sabar tuh enggak berbatas. Batasnya sabar. Wasabiru warabitu wattaqullah. Kuncian untuk tetap berada di wilayah kesabaran itu ada nggak rasa takut ke Allah seperti Ayub. Mending capek ayeuna jeung capek engke. Tapi di dunia ge Allah buktikan Ayub kembali utuh. Sampai istrina kalinglap Kang Ayub lain eta teh. Ya, GR teh. Tapi da keur gering ceuk saraman mah. Tapi da bener, sorana kulitna kembali utuh. Padahal teu ka skincare. Tanpa BPJS jeung jam sos teh karita. Da can aya. Akhirnya Allah perlihatkan kehebatan dari sebuah kata yang namanya kesabaran. Sanggup gak? Tak sing sabar. Sing sabar. Ya. Maka bicara sabar, bicara sholat. Ada terselip kalimat sabar. Wasta'inu bisabri wassol. Pangberatna hirup ibadah sholat. Sabar di dalam sholat. Jangan tergesa-gesa seperti taraweh yang tren di kita hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Korupsi. Rasul geuleuheun rujiteun ka umatna nu salatna gancang. Mun manggih imam taraweh gancang salatna bere helm. Berarti kecepatannya tinggi. Lebih jelek daripada pencuri yang mencuri salatnya sendiri. Tu'manina wasta'inu bisabri wasshalah innaha lakabiratun. Sabar berat, sabar di dalam salat itu terlebih. Maka sabar jeung syukur. Rasulullah bersabar sebagai wujud syukur, membengkakkan kakinya berdiri lama dalam salat. Aisyah bertanya, tidak bolehkah aku termasuk hamba yang bersyukur? Apa bukti syukur? Bersabar dalam melaksanakan ibadah kepada Allah. Contohnya ya di Nabi Kabir. Siap? Hati-hati, perasaan gak enak. Jangan sabar berat, biar aku aja gak bakalan kuat. Ya. Selamat menikmati jamuan rahmat Allah berupa Ramadan, Syahrul Sabro, bulan ekstra dituntut dan dituntut kesabaran sampai pada akhirnya kita tahallul dengan azan maghrib pun nggak boleh berlebihan israf sehingga mengganggu ibadah yang lainnya. Ku korma we tilu, ku madu setengah gelas, beres urusan. Karena nyusun geuna kurang mah tilu nama mangkok bubur kacang, tilu mangkok rujak cuka, tilu kerupuk mie, tilu keresek korma. Nya atuh ngabugigag taraweh nage kieu atuh kamerekaan cik atuh mikir. Jadi teu ngeunah ibadahna ge gara-gara teu nyunnah. Saya pikir itu sajalah. Da bicara sabar mah tidak akan ada batasnya. Justru batasnya sabar. Kesimpulannya ingin dapat kabar gembira dari Allah. Wa basyiris sabirin, sing salabar. Da angan anu sabar nu bakal menang kabar gembira ti Allah. Dan para ulama menyatakan Ramadan adalah Syahrus Sabro, bulan di mana harus ekstra dan super duper dalam masalah kesabaran. Itu saja, saya PPNI, jangan lupa bahagia. Semoga kita termasuk orang-orang yang bersabar dengan apapun ujian yang Allah berikan. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Super sekali Ustaz. Kita langsung saja masuk ke sesi selanjutnya, itu sesi tanya jawab. Silakan dari akang-akang yang ada di sini dulu yang ingin bertanya. Tolong namanya, kemudian asalnya, dan ditujukan kepada Ustaz siapa. Oke, Kang, boleh maju. Mic-nya ada di sini, punten. Jadi biar ke ahwatnya enak juga.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Gurunda, Ustadz Dafi, Rahmat. Pertanyaan tentang dalam rumah tangga, Ustadz. Sabar dalam rumah tangga. Aku mau kami seorang suami udah dalam trek kebaikan atau hijrah, tetapi si istri udah dikasih tahu dalam kebaikan, tapi tidak taat terhadap suami. Di bejaannya kadang tandukan, Ustadz nyerang wae gitu. Nah, pertanyaannya, gimana solusinya Ustaz? Apa si suami harus menggunakan formasi kontak tag kawin lagi atau defense bersabar dalam rumah tangga? Zaman ini harus Ustaz Ahmad dijawabnya. Ini keren, klasik pertanyaannya. Suami sudah berhijrah, istrinya proses ke sana. Tapi dalam proses itu ketika ada salah pengaplikasian, salah pemahaman, ribeuh di papatahan kadon tandukan, gampang. Nyikapi pamajikan maya tandukan mah ketika itu nanduk orangnya kieu. Tanduk mah lawan ku tanduk deui, enggak gitu Rasulullah. Ada nabi yang diuji tadi saya sebut oleh istrinya. Belajarlah ke Ayub, belajarlah ke Lut, belajarlah ke Ismail. Ismail yang pertama diuji oleh istrinya. Kalau tidak Ibrahim memberikan keputusan semacam fatwa, ganti tulak panto. Barusan kan mintanya, apakah saya harus kawin lagi dengan kejengkelan yang muncul dan tidak selesai di rumah? Nyesok weh. Ngan teu kudu nyahun, kena tambah riweuh. Aslina jempling we jempet tapi eling. Jadi capek di dia, subsidi silang, tenangna di dia. Nya. Setuju tidak? Dari ribuh boga pemajikan hiji, daripada hiji ribuh mending opat tenang cek saya mah. Di mana salahna? Hiji ribuh mending opat tenang. Karena yang punya satu istri belum punya istri. Baru iswan. Kalau dua istu, kalau tiga istri. Mun akang ribuh ke rumah tangga nu ieu tong aka dicerai. Testimoni heula, kawin deui jeung nu lain. Sugan ku kawin deui jeung lain nu ieu jadi soleh. Mikir, oh si akang lumpat teh meureun teu meunang ketenangan. Biasana kitu. Biasana mah. Buka cek Ustaz Rahmat. Saat mungkin ada iya, udah dijawab sama Ustaz. Jika istri seperti itu, ini merupakan ladang amal soleh bagi suami, ladang amal soleh bagi kita, untuk kita bisa mentarbiah dia. Jika istri bisa ternyata bertobat, ya, menjadi lebih baik, pahala kita dua kali lipat. Pahala kebaikan kita, memberikan nasihat padanya, mentarbiahnya. Kedua, pahala tobat dia pun kita dapat. Luar biasa. Ya, makanya memang tetap bisa sabar dulu. Ya. Masalah menikah, oh nggak apa-apa, mau menikah silakan. Ya. bicara ini tapi memboleh. Oke, ya, itu kan. Jadi itu ujian kesabaran buat suami. Dan sering terjadi seorang istri yang seperti itu pada suaminya, tapi ketika suaminya bersabar menghadapinya, maka itu akan menjadi jalan ladang amal buat suaminya, dan bisa jadi Allah sedang menguji kesabaran kita. Ya, mungkin sang suami belum maksimal dalam mentarbiyahnya, mentauhidkannya, sehingga Allah belum membalikan hati sang istri. Artinya ada satu tahapan yang mungkin belum tercapai sehingga Allah belum membalikan hati sang istri. Maka bagaimana kita bisa mencapai itu? Ya bersabar. Tadi dikatakan isbiru wasobiru. Yang kedua itu panjang, artinya istiqomah dengan kesabaran yang tadi. Kalau ketika sabar tidak ada batasnya sabar tadi kata Ustaz Dafi juga ya, maka tetap kita menjalani istri kita. Ketika kita ada clash dengan istri, itu artinya kita sedang ada pada tingkat yang tinggi. Kalau naik roller coaster, gak mungkin ketika kita ada pada saat di tempat yang tinggi roller coaster ditinggalkan, orang loncat, orang cilaka, roller coasternya hancur. Begitu mungkin dalam berumah tangga. Ketika kita cerai dalam bermasalah, itu bukan solusi. Tapi hadapi masalah itu dengan baik. Nah, solusinya adalah bagaimana tadi dengan bersabar. Kemudian kita meminta
bantuan orang lain untuk menyebarkannya dengan orang yang bisa didengar oleh istri kita, orang tuanya. Ya, kalaupun tidak, kita tinggalkan, kata Rasulullah. Tinggalkan sampai dia redam matinya, karena manusia ada redamnya. Nah, ketika dia redam, nah baru kita datang kembali. Kalaupun ternyata dia masih seperti itu, tinggalkan 2 kali lipat dari waktu yang kita gunakan, terus sampai dia berubah. Kalau tidak, kamu punya hak untuk menikah lagi dan kamu punya hak untuk meninggalkan mereka. Ya, penting kan? Tapi duka itu solusi duka sanes. Tapi anu ti usaha mah solusi, nikah deui mah solusi soalnya. Betul yang don, betul, mohon maaf ulah. Ustaz, tapi saya mohon maaf ini karena saya harus ke tempat yang lain. Terima kasih kepada para Allah, jamaah sekalian, dan Ustaz Devi, nuhun pisan Ustaz. Ustaz putunnya beli namanya di heureun Pak Abdi. Amin, alhamdulillah Ustaz. Ya Ustaz Devi, mudah-mudahan sehat selalu, ada dalam ridha Allah ya. Alhamdulillah, mohon maaf saya terus pamit, mungkin nanti selanjutnya bersama Ustaz Devi. Dan jangan lupa ini ada Cang Hegar, ini produk saudara kita, produk jamaah kita. Jika Parambolo ingin memakai baju yang Yunah dan Islami, ya boleh. Parambolo bisa lihat-lihat di produk Cang Hegar, ini produk teman kita, saudara kita. Kita makmurkan, kita produktifkan karya-karya jamaah kita dari umat Islam, oleh umat Islam untuk umat Islam. Betul? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Dapat hadiah. Kang, kenging hadiah Kang. Sadar. Di foto kan kita. Sabar Kang. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Barakallah kepada gurunda kita Ustadz Rahmat Baikuni. Selamat bertugas kembali ke tempat yang lain. Dan kita langsung lanjut lagi ke pertanyaan kedua kepada ibu-ibu di sini. Silakan kalau yang ingin bertanya dari ibu yang sebelah sini, silakan. Boleh sambil berdiri. Nggak nyampe soalnya. Punten ya Bu. Nama sama asal. Si ibu yo milik wae minang. Alus leungeunna meunang wae mik. Assalamualaikum Ustaz. Assalam Bu, damang. Alhamdulillah, samulina Ustaz. Alhamdulillah. Biasa terus kenal Ustaznya Abdi Bu Yeti. Nya, atuh mata tadi di komen lah Bu Yeti mah jagoan ewak mikna. Terlatih. Serap Ustaz. Serap majeng ya dulu. Ustaz, menyimak dari keterangan Ustaz ya, sebetulnya pertanyaan ada 3 Ustaz ya. 1 tentang layadkhulul jannata qati'un. Kedua bulan Ramadan itu bulan berkah. Ketiga itu tentang poligami Ustaz. Yang mana dulu? Nu rame nu katilu ya. Nu 2 standar, sok. Nu mana heula? Poligami. Nu 2 heula Bu. Warming up heula. Ya. Pemanasan dulu. Pemanasan. Ustaz, bulan Ramadan itu bulan keberkahan ya Ustaz ya, bulan rahmat. Tapi di mana bulan Ramadan ini pintu-pintu neraka ditutup, pintu surga dibuka, dan setan-setan diikat. Ya. Tapi mengapa Ustaz saya banyak menemukan warung-warung yang kakinya kelihatan sebelah gitu. Itulah setan-setan. Itulah setan-setan. Itulah setan-setan gitu yang ya. terbelenggu di warung itu. Oh. Justru saya juga mau menanyakan apakah ciri suku nahungku. Ya, gitu. Apakah setannya ada yang terlepas gitu? Saya mau menanyakan itu. Satu dulu Bu, tenang. Ibu jangan kemana-mana setelah pesan-pesan berikut. Tetap di Sahur Segar. Itu hadisnya, apabila Ramadan didatangkan, putihat abwabal jannah, gitu bahasa Arabnya, dibuka lebar-lebar pintu surga. Juga dijerema ka masjid lain waktu oge. Putihat abwabal nar, ditutup wagulikot abwaban nar, ditutup rapat-rapat pintu neraka, tempat-tempat hiburan ditutup. Terus wasul silatis sayatin, setan dibelenggu, dibuka, ditutup, dibelenggu. Nanti kunaon tayeun urang teu apal mah. Ku saum itu sendiri, anu teu puasa mah nya di warung we. Jadi saumna urang Bu, as-saumu junnatun, bentengnya teh saum. Mereka belenggu kumaha urang teu puasa mah. Matak warung tetap bergantung suku. Itu warung sangu, warung suku.
dibukakeun teh Bu eta bener we lemon tea wayah kieu coba. Indomie dicengekan make enog Allah. Dago goda Ramadan memang nu laleutik atuh. Ningali kanebo ge juga kebab atuh. Ningali beungkeut buuk jiga putu. Ningali oli rem ga orson. Lihat kamu gak jodoh aku. Berat Bu Yeti. Tah anu ngahampangeun teh saum teu ngaruh batu rek daharek naon ge. Da urang urusana keur jeung Allah. Tah yang membelenggunya itu. Da ka orang Indonesia mah setan geus moal ngaganggu atuh. Lebareun tadangga sia ngaganggu orang Indonesia, teu diganggu ge sia eta mah haridang. Nah, justru dengan saum itu yang mengunci neraka, membuka pintu surga, membelenggu ke saumna nu kadua, saum khusus ulah nu umum. Ieu saum, ieu saum, ieu saum. Tangke aya saum khusus silu khusus. Saum dengan hati. Saya urusana tahun ieu mah teu jeung jelema, pareman handphone jeung Allah. Ning ustad eta saeutik. Ustad kadon di sahur segar nya ame seger we sahurna ningali si Rina, ningali si Hesti. Wow. Bae da can imsak atuh. Nya, yang kedua, layad dulu janatan putiun yakni rahim. Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan silaturahmi. Nah, itu Ustaz wal afina aminas yang susah Ustaz, memaafkan manusia. Ya. Jadi hati sudah memaafkan kepada orang yang berbuat salah, yang menyakiti. Tapi tidak pikiran, tidak lepas Ustaz, inget wae gitulah. Susah move on. Gimana tuh Ustaz? Yang berat dari memaafkan itu bukan memaafkannya, melupakan kenapa dia harus dimaafkan. Tak eta kudu ikhlas dina memaafkan teh. Nya atuh lain ngahampura teu inget mah. Justru ngahampura teh gara-gara inget. Ayeuna mun teu urang teu inget, naon kudu dihampura? Emang maneh pernah salah naon? Tak eta manusiawi mah, maka belum ikhlas kalau masih sakit, belum sabar kalau masih berat. Tapi di Quran juga kan tidak ada untuk menghilangkan kesakitan, tapi yang ada wal afina aninas. Nya eta teh pahalana. Ibadah mana anu teu ngeunah? Kabeh ibadah mah teu ngeunah. Memaafkan teu ngeunah. Komo hutang can mayar geus kudu minta hampura. Teh heulaanan. Jadi gini masalah maaf memaafkan mah. Memaafkan perintah siapa? Allah. Ya makanya Nabi pemaaf. Nya geus urusanna jeung Allah jeung jelema eta, urusan jelema eta masih kene ku urang kumaha? Bikeun we ka Allah jiga ibu. Kenapa suaminya dipalingkan ke perempuan lain? Allah teh pencemburu, Bu. Ketika ibu terlalu mencintai suami ibu, Allah cemburunya luar biasa, maka diuji jiga Ayub. Ku Allah alingkeun. Ayub mangku panyakit, suami ibu mah ku istri sejenis ibu. Tah, eta teh ujian ti Allah, maafkeun we. Maafkeun we. Kitu nya. Sedekahkeun. Sedekah tah keuheuh teh penyakit hate. Betul aya hate nu saha? Berarti mun keuheuh teh aya ketidakcocokan dengan keinginan Allah, maka dibikinlah penyakit ke Allah. Nya, penyakit hate. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang, termasuk memaafkan. Dan nu bersih hate mah gampang atuh. Masalah hirupna teh panggil jeung salaki, mah budak lucu. Ya, budak saya teh. Budak ayah nu di Tasik, langsung alhamdulillah ya Allah. Nambahan rezeki boga budak deui teu kudu ngajurukeun. Nu soleh mah da tenang. Nu riweuh mah mana awewena? Sok rek jeung si itu mah sok mah jadi loba jadi sieun. Riweuh teu? Beratna sabar teh eta. Nu katilu. Panki humatu balakum. Binanisai masna wasulasa waruba. Pain hiptum ala tadilu. Lamun bisa adil 2 3 4 mah gitu teu kana naon. Tapi kalau tidak bisa adil, pawahidatan satu aja. Siap. Nah, pertanyaan saya, apakah berani mengkhianati yang biasa suka mendampingi kita siang dan malam? Siap. Kedua, apakah berani berbuat adil? Yang ketiga, apakah sanggup godaan dari istri yang muda untuk tidak bertemu dengan istri yang tua dan tidak bertemu dengan anak-anaknya? Sudahkah sanggup itu, Ustaz Epi? Siap. Ya. Indonesian Lawyer Club.
Bu. Karena adil itu bukan sama, Ustaz. Adil itu Halo. sesuai, memberikan sesuai dengan porsinya, Ustaz. Aku paham. Bu, Iya. Iya, Ustaz. anu teu adil mah nu hiji. Apa itu? Yang punya istri satu nggak adil. Rek adil na ka saha? Da adil mah kudu dua. Geus ku eta ge beresnya. Ibu rek nyaho adil urang kumaha ayo lawan main mah. Nya hese da Allah wae dilawan ku si ibu mah. Komo urang. Ya, Bu, ibu harus tahu adil di sini tafsirnya bukan adil masalah rasa. Nabi juga nggak bisa. Adil masalah kilir. Matak nangis teu kudu bebeja riweuh geura. Kawinan encan riweuh mah geus. Memang poligami itu keberanian. Oke. Iya, keberanian itu. Hanya cowok the real Iya. man. Tapi tetap itu yang tadi itu yang tiga itu apakah berani menghadapi istri yang muda melarang bertemu dengan anaknya atau istri yang tua? Mata kitu ge wanieun meureun, Bu. Ustaz. Si ibu mah teu bulan puasa ngajak pasea. Geus tong dikeprokan dari Japati. Ya masalah iman, Bu. Mending teh nyaho. Nu sok gering teh pemain penonton. Wah, setruk penonton. Aing mah pemain mah biasa we. Ibu ame teu gering ngilu main geura. Anteur si bapana kawin deui. Ngeunah tenang sok, Pak, sok. Sok. Hese bab ieu mah lah. Teu wani lah. Jadi siapa yang tidak ada keberanian teh cowok atau cewek? Cewek sebenarnya mah. Cowok mah waranian matak susulumpatan ge wanieun. Awewe nu teu wani ngijinan. Nya sieun ku saha? Jadi ibu nu teu wanian. Teu wani ngaridokeun. Geus jeung Bu Yati mah lieur Tuh, da urang mah bager, Bu, nya ge ngalieureun dibere we ya. Nya sok bae abi kawin deui. Tuh angko makasih tapi teu ngijinan. Baik, udah perlu izin Sok, mana deh? Satu terakhir mungkin dari Asal. Boleh ke depan. Nama sama asal ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Pak Ustaz Effendi. Nomor rek poligami deh. Bala antongnya tak pertanyaan. Saya Fatur Rahman dari Muhammad Toha. Masih kelas 10 sih. Oh, alhamdulillah. Ada 3 pertanyaan. Satu nitip dari teman di luar pulau katanya. Ini pertanyaan dititip atuh. Ya, sok bae. Mumpang mempeng teh gini. Mumpang mempengnya sok. Katanya sana kalau sholat di bulan puasa kalau ngebayangin makanan gitu gimana ngeganggu khusyuk atau malah ngebatalin sholatnya gitu. Atuh teu kudu di bulan puasa ngabayangkeun dahareun mah di luar puasa ge yang ngeganggu kahusuan. Matak ceuk Nabi ame sholatna khusyuk ketika makanan tersedia dahar heula. Sing apa sunah teh? Mun magrib bulan puasa salat heula tajil heula. Nya eta teh ilmu ame teu kaganggu da ayeuna usum diskon. Tutupna jam 8 toko teh taraweh heula mudag heula diskon. Mudag heula diskon taraweh mah geus balik ti toko ge bising duitna kaburu beak nu ulah mah ngadiskon taraweh. Nya tarawehna nepi ka diskon sieun toko tutup. Imam teh meni lila. Nah, jadi khususnya terganggu karena mengingat makanan, maka solusinya makan dulu biar tidak mengingat makanan, mending ke dahar ingat sholat daripada ke sholat ingat dahar. Ayo sajadah di dahar deh. Terus yang kedua kan saya teh ngingetin teman buat sholat gitu ya. Ngingetin teman buat sholat. Ya kata aku teh gini, aku juga pernah ngingetin gitu. Terus aku gimana aku? Kita mana buru sholat bisi kabur isuk wafat mana emang ngadoakeun cenah kan kata-kata memang dari doa saya menyikapinya terus gimana harus tetap ngingetin atau harus berhenti ngingetin gitu. Aku juga gitu ke teman. Kamu apa kabar? Kamu sholat bisi ngaburu maut mana ngadoakeun hati-hati kata-kata so tau mana emang nyaho kematian mana kapan mun teu beurang peuting cu nanti. Bukan mendoakan, mengingatkan. Tidak semua kata-kata doa, walaupun banyak kata-kata yang menjadi doa. Saya malah lebih parah malah. Kajelma nun diajak sholat, tengah gue deketan celina. Naon maneh? La ilaha illallah. Itu kang ngeureum mah dimaklumnya.
enggak apa-apa, ngingetin mah cek Ustaz Dudi mah parah. Mun babaturan hese salat asupkeun kana pasaran kege hudang. Teuing salat jeung teu mah. Ya, yang ketiga. Itu dari teman sebelah nanyain. Ya, oh ya mah yuk ambilin titipan. Jadi pas zaman Rasulullah SAW, kalau bulan puasa itu nunggu hilal atau gimana gitu? Dua fenomenanya, tergantung. Kalau laki-laki umumnya menunggu hilal kalau bulan puasa, kalau perempuan menunggu halal. Nya atuh nunggu hilal. Tah lamun ke terakhir hilal THR. Can kaluar wae hilalna. Nunggu hilal karena hilal adalah penentuan waktu masuknya layak dan tidak melaksanakan ibadah saum. Maka fal yasum, kalau sudah kelihatan ru'yatul hilal, lihat hilal, maka bersaumlah. Itu yang kemudian start kita melaksanakan saum. Sama akhir juga melihat hilal, kelayakan 1 Syawal itu jatuh pada tanggal 1 Syawal. Nya meteu riweuh. Nges Idul Fitri mah 1 Syawal, teuing tanggal sabarana nya. Aya deui kan? Udah kan? Nya geus. Makasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya sudah keburu imsak. Saya harus ke Arya Duta ya. Yang berkesempatan saya ada acara di Arya Duta berdasar. Ditutup dengan doa biar berkah. Allahumma Rabbana afrig alaina. Rabbana afrig alaina. Ini kan bab kesabaran, sabron. Wa yusabbit aqdamana. Wa yusabbit aqdamana. Pangsurna alal qaumil kafirin. Rabbana afrig alaina sabron wa yusabbit aqdamana Fangsurna alal qaumil kafirin. Rabbana afrig alaina sabran wa tawaffana minal muslimin. Banyak doa tentang kesabaran teh, pilih saja redaksinya yang enakeun di Al-Qur'an. Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin. Allahumma sallimni li Ramadan wasallim Ramadan li wasallimhu minni mutaqabbalan. Ya Allah, selamatkan kami untuk Ramadan dan Ramadanmu untuk kami, dan selamatkanlah amalan-amalan kami di bulan Ramadan menjadi amal yang Kau terima. Allahumma ja'alna minas sabirin. Ya Allah, jadikan setiap kami orang-orang yang berusaha belajar dan mampu berekstra sabar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bi'tisami hablillah wal ibti'adi anil adatil jahiliyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Allah Ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ali Imran ayat 200. Idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Banyak sekali ayat tentang sabar ini. Innallaha ma'as sabirin wa basyiris sabirin. Maka para ulama mengatakan juga bahwa Ramadan ini adalah syahrus sabra, bulan ekstra kesabaran. Saum terbagi tiga, ulama membagi satu saum umum. Ini yang Nabi khawatirkan terhadap umatnya di akhir zaman, hanya mampu menahan lapar dan haus saja. Matanya tidak saum dari hal-hal yang tidak layak dilihat.
yang diharamkan di Ramadan ini yang halal. Bibirnya tidak saum dari hal-hal yang tidak layak dibicarakan. Telinganya tidak saum dari hal-hal yang tidak layak didengar. Maka Nabi mengeluarkan satu statement, ila juwal atas, kecuali lapar dan haus saja. Da ukur hayang ganti baju mah teu kudu saum ge. Ulin we ka cimol, cibadak mall. Tapi ada marga satwa yang kemudian ingin ganti baju itu melakukan saum. Saya lihat di Discovery Channel tuh orai mau yang ganti kulit kan puasa, memanaskan tubuhnya, lalu terkelupaslah kulitnya. Banyak orang Islam, musliman, dia bersemangat nganyuk mau kena, nyokot gamis, nu anyar, dicicil, BTN bayar tapi nyicil, ya, hanya untuk ya momentum saja, seremonial saja. Ini ilmu, pentingnya ilmu. Rabbi jidni ilman warjukni pahman. Rek itu wae gaya menyikapi ibadah. Banyak orang saum kata Nabi, tapi hanya lapar dan haus saja. Saum umum, ada saum khusus. Seperti kita, ngabuburitnya diganti. Dulu mah ngegame ya, sekarang mah ke masjid, itikaf, latihan, membentuk alarm biologis. Nyeri awak ayeuna mah, mun jadi budak Bandung tuluy teu ikut kajian. Asa ada yang kurang sakau kunaon mana eta nih begang gitu. 3 minggu teu ngilu kajian yang URB, yang Ustaz Ahmad Baikuni alus nepi ka sakau kitu. Sprege dibetot kunaon teu kuat hayang salat. Wah hayang. Nah ini syahrut tarbiyah, bulan pendidikan dan latihan kawah candra di muka yang Allah sengaja datangkan di tiap tahunnya bernama Ramadan, pembakaran dosa. Nu dihalalkeun we diharamkeun. Tapi jangan terjebak. Kalau hanya menahan lapar dan haus saja, ular pun saum. Maka akhlak terbagi 3. Ada akhlak ular, mun dipacok-macok deui, kunaon ora itu dibere suku. Sok cobaan bere suku macok. Wa gawe atuh mere suku ka orai. Mun dipacok-macok deui. Ada yang lebih parah, ini kan tafakur. Ada yang lebih parah dari akhlak ular, akhlak buaya. Dibere dahar, diopi jeung nu mere daharna. Krokodil, da mulutna besar. Terus ada yang enggak mending, akhlaknya kalb, anjing. Da anjing mah eueuh lemesna, punten Ustaz, unyang anjing abi. Da eueuh lemesna anjingna sok. Anjing lemesna naon? Gogok mah suarana mah gog. Meni ekspresi pernah jadi gogok. Anjing mah lemesna dihamplas. Oh gawe ngamplas anjing atuh. Mending ngaji. Nya ka anjing mah mun keur ngagogog yalhas. Dibere daging bageut. Kalau ada orang baik sama kita, lalu kita baik sama dia, teh can keuna na Islam. Wajar we, simbiosa. Itu bager di bageran dinya wajar we. Tah Rasulullah mah manusia terbaik ketika orang meludahi, orang menumpuki kotoran, Rasulullah menengok orang yang meludahinya ketika sakit. Rasulullah tidak mengapa-apakan orang yang menzaliminya, lain eueuh kawaninya, tapi mun Rasul perang panghareupna. Apa pesannya? Humble. Rasul itu saumnya juara, Senin Kamis, lain nyauman wadal. Saum Senin abdi mah lahirna Senin. Dalil teh mana iroh? Rasulullah lahirnya memang Senin, tapi kan Kamis, berarti Rasul lahirnya 2 kali. Tuh nya jadi lieur. Cik atuh mikir. Nya. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun. Saya suka baca fiqh sirah, kelengkapan tarikh Munawwar Khalil. Jadi missing link mata rantai yang hilang dalam sejarah itu banyak pisan. Sehingga orang jadi salah nyimpulin dalil. Rasul itu manusia terbaik. Apa yang menjadi kebaikannya? Teu sarwana. Lah keur saum kan ada dalil. Mun anu ngajak gelut. Tengah poe kieu mobil diserepet, jaba can lunas. Harorea urusan jeung asuransinya. Dalieur geus apa hukumna? Cuma molotot we itu teh geus salah molotot teh. Tambul tong. Tah, ti hikmah tina ngaji mah jadi eureun tumbal tambul jelema teh. Inni shaimun. Cek Nabi mun aya nu ngajari ribut di siang hari ketika kita saum tong dilawanan.
bejakeun urang keur saum lain ria. Supaya dia paham, saum tidak mengajarkan yang haram. Nu halal wae diharamkeun, komo maneh ngajak dulu. Sorry lain teu wani, ini shaimun. Mun edeuk engke magrib jeung urang. Dijieun tajil maneh. Kan urang mah aya tungtungan wae nya. Maka khairul qurun kata Nabi, sebaik-baiknya masa. Ada yang lebih baik daripada aku, para malaikat, sahabat, tabi'in. Manhum ya Rasulullah. Siapa mereka ya Rasulullah? Umatku nanti. Untung ya Ustaz Rahmat kene bicara akhir zaman, jadi tahu fitnah akhir zaman teh seperti apa. Siapa mereka ya Rasul? Umatku. Aku beriman kepada Allah. Malaikat beriman melihat Allah. Aku beriman kepada Allah melihat malaikat. Kalian beriman kepadaku. Aku pernah melihat malaikat. Tabi'in beriman karena pernah bertemu sahabat yang bertemu Rasulullah. Sampai pada akhirnya ai umatku panggil jeung sahabat. Untung aya keneh ngaji di al-ukhuwah. Maka urusan hidayah Allah yang memilihnya. Wa ma taufiq illa billah. Jangan sombong sudah bisa ke masjid. Ketage ku Allah. Maka tadi saya terenyuh dengar cerita Ayub. Saha urang poe ieu. Saya punya lagi kisah tentang kesabaran. Kan judulnya super sabar ya. Abu Kilabah. Siapa beliau? Dia muhaddis seangkatan dengan Abu Hurairah lah, sekelas gitu. Dan abu-abu yang lainnya. Mikna parem. Tapi dah ini sabar, jadi kudu sabar we rek naon wae nu terjadi ge. Sabar, ini ujian, sabar, ini ujian, sabar, ini ujian. Di bab kesabaran mah ujian nanti sok bungkeuleukan harita keneh. Keur ngeunang ngomong parem. Di komen bijil. Oh siap, Abi nu maju. Tangeunana Ustaz Rahmat teh gimikna dapat ya. Ustaz mundur abdi maju ya. Sahabat, saya dengar sahabat namanya Abu Kilabah radhiyallahu anhu. Semoga Allah meridhai kepadanya. Dan ini silaturahmi ketika kita sering membaca hadis. Disebutlah Abu Hurairah, Ibnu Abbas, Abu Kilabah. Kita sedang bersilaturahmi dengan orang ini. Dan ini orang-orang yang panjang umur. Wafatnya ratusan tahun yang lalu, tapi masih kita sebut namanya. Kalau kita wafat besok masih ada yang menyebut nggak orang-orang berikut tentang kita hari ini? Apa kelebihan Abu Kilabah? Tak berkaki, tak bertangan, dua-duanya. Saya lihat fenomena ini kalau mau lewat jalur barat, Haji Cahem, ayah ibu-ibu pagi-pagi pakai topi, dulu di kebun binatang dia, umurnya panjang. Tidak bertangan, dua-duanya tidak berkaki. Undur ila man huwa asfala minkum. Lihatlah orang yang di bawahmu. Kumamun ateu tonggong. Nya. Kumamun ateu sirah. Urang we keur naik motor ateu sirah mepet heula. Manyang ada godogor helm. Maka untuk menguatkan kisah Abu Kilabah sebelum dituntaskan, Rasul pernah lapar. Ketika Uqasah meminta membuka baju Rasul, ketika hendak mengkisos Rasul di akhir hayat Rasul, yang kasusnya Rasul akan dipungkul oleh Uqasah, terlihat ada ganjalan batu. Lapar Nabi teh, tapi terang ngomong. Urang mah kan siga Nabi terang ngomong, sekali ngomong nyeum duit. Tah eta bedana urang jeung Nabi teh. Ciri aya beuteungna ganjal berarti Rasul lapar. Saat Uqasah akan memukulkan tongkat, yang kisahnya luar biasa, bikin memeras air mata ya. Nabi pernah lapar, kelihatan pucat mukanya. Ustad pucat itu teteh lapar. Tawaran dahar. Nah Nabi ditawari, Rasulullah berhenti dulu kajiannya, mun aya nama bahasana teh kitu. Kita bersilaturahmi yuk. Sampai lahir hadis man ahabba ayyub satolahu fi rizqihi. Kalau ingin rezeki diluaskan, silaturahmi lah. Tidak hanya itu, umur ditambahkan. Datanglah ke salah seorang sahabat yang materinya adalah dijamu dong, sahan untuk kedatangan Rasul atau hati. Kedatangan Ustaz Rahmat, Ustaz Epi meureun segala dikaluarkeun bari nganyukenya. Ikram, akrim ustadaka. Sama sahabat juga. Pang mencitkeun domba. Balak kecelakaan hahaha-hahanya ada sahabat juga manusia. Kelapar diberi dahar tuh
udah poho lapar. Setelah itu semua senang, bahagia. Ini hikmah silaturahmi. Maka silman koto aka, sambungkan yang terputus dengan la yadhulul jannata qati'un, yakni quti'ar rahim, berharap surga tapi memutuskan apa? Yakni quti'ar rahim, silaturahmi tong berharap. Jalan ke mana? Dikosletkeun. Maka bicara Ayub dengan istrinya tidak ada silaturahmi tadi. Istrinya nggak kuat dengan ujian-ujian yang Allah timpakan, padahal sebentar saja. Rasulullah ketika sahabat sarian dia tertunduk merenung lalu meneteskan air mata, kagetlah bising aya menu kurangnya, geus dahar ceurik deui Rasul, nya da budak, geus dahar yang es krim. Henteu, adalah bertanya, Rasulullah kenapa? Mestinya kan senang. Aku senang, tapi kenapa kau menangis? Menangis ada dua bentuk, menangis senang, menangis sedih. Ini tangisan yang mana nih? Tangisan sedih. Apa yang kau sedihkan? Tadi kan lapar, kita dapat makan. Aku takut. Apa yang kau takutkan ya Rasulullah? Aku takut lupa nikmatnya lapar. Dengan itu Ramadan disyariahkan. Nikmat dan lapar teh. Maka ada hadis farhatani lisaim. Dua kebahagiaan untuk orang yang saum. Ngerasakan nggak bahagia ketika berbuka? Riweuh ti asar kene sagala dibelian. Nya ku teh manis ke urusan beres, ngesang tah. Yang penting dengan yang manis. Tapi tidak cukup sih. Harus dengan yang jelas. Karena percuma manis juga kalau statusnya nggak jelas. Maka berbukalah dengan yang setia. Karena yang setia pasti manis. Tapi mun pangadamel-keun teh manis kanggo Ustaz Rahmat Baikuni, omat tong dikocek. Karena Ustaz Rahmat nggak suka yang manisnya di depan. Karena beliau orangnya asik-asik aja. Ya. Jadi gitu. Rasul itu menangis, ada keren bahasana teh. Sieun poho nikmat lapar. Ternyata enak makan tuh ketika lapar. Maka ada anak bertanya kepada bapaknya, buat apa berlapar-lapar puasa? Kama qala Bimbo pilagu ihi. Hadis riwayat Bimbo di dalam lagunya. Ada anak bertanya kepada bapaknya, buat apa berlapar-lapar puasa? Dijawab ku bapaknya, nya eta supaya ingat nikmat lapar. Unduru ila man huwa asfala minkum. Kembali ke Abu Kilabah. Nurun ka muridna sikap Nabi teh super sabar. Dia, saya lihat di beberapa Instagramnya, merangkak ke masjidnya. Duh, kalau di Hikmah Story Kopo ada orang anak usia 6 SD-an lah, kageleng mobil diamputasi tangannya. Semenjak itu nggak pernah berhenti ke masjid. Lu loncatan. Ketika saya qiyam di sana, anak itu selalu stay lebih awal di saf pertama. Saya nangis. Sebenarnya lain orang nu kudu ceramah teh budak ieu. Semenjak dikasih musibah buntung kakinya, itu santrinya Handi Boni. Itu kalau ada program qiyam di Masjid Al-Amin, itu paling dulu dia ngambil safnya. Aclog-aclogan. Ngan untung teu make mukena. Mun make mukena mah nu tahajud bubar. Tapi saya suka nya ngalembutkeun hati teh ningali budak eta. Kalau di Al-Latif mah ada Jafir ya, yang suka ngepel masjid. Sama teh sieun ku DKM mah sieun bangsa kumarbot gitu. Jelas ruhnya. Tak Abu Kilabah teh tidak bertangan, tidak berkaki, nyari ilmu ke Nabi. Dan tidak sedikit hadis yang diriwayatkan oleh Abu Kilabah. Berarti dia pencari ilmu sejati. Tapi eta kondisinya aduh, saya baca biografinya seperti Ustaz Rahmat menerangkan Ayub dengan detailnya. Teu boga nanaon. Tadi ketika Ayub memohon cabut, ya Allah apa yang kau ingin cabut dariku, cuman minta akal dan suara. Abu Kilabah hanya punya suara untuk mengucapkan tahmid. Jadi wiridan teh eueuh sukuan eueuh leungeunnan ge alhamdulillah weh. Sampai sahabatnya yang lain kaget, ai maneh alhamdulillah naon. Sampai satu ketika rumahnya juga ala kadarnya, manusia gering, demam tinggi, menggigil tapi wirid gemertaran, alhamdulillah, alhamdulillah. Dibuka tendana, Abu Kilabah dalam keadaan pucat pasi.
Ditanyalah oleh 2 orang sahabat, "Kemana nu maturan anjeun? Sudah 3 hari tak pulang." Anak nu biasa menseka ketika dia akan bersuci, mangwuduan ke meureun pangombean ngahuapan. Pelayan itu nggak ada. Coba carikan kalau kau ingin membantu jangan. Bingung. Atau sampai sahabat itu komen, "Aku bingung mengatakan apa yang aku temukan dari hasil pencarian. Kalau aku pikir beda tipis lah antara Abu Kilabah dengan Ayub." Maksudnya, aku bingung memberitakan apa yang jadi amanah Abu Kilabah. Keponakannya entah siapa yang biasa melayaninya sudah dimakan serigala, tinggal tulang belulang. Coba kekayaan gering kudu narima berita juga gitu, sanggup ke? Saya kisahkan ini ke keluarga saya yang lagi rudet waktu itu. Sini semua ayah punya kisah luar biasa. Duit teu boga, usaha keur henteu, gawe ngajar Iqra di Cilaja kaluhur, lapang tembak bibur. Nggak sabar lah semua. Nemulah tulisan itu tentang Abu Kilabah. Anak saya nangis, istri saya nangis. Naon? Tong ngadongeng eta cenah. Da urang mah lain Abu Kilabah pokna teh. Nya teu ngaruhnya. Tapi saya terus baca. Ya. Yeah. Ternyata Abu Kilabah mau tidak mau harus menerima info itu. Katakan saja padaku biar jelas urusannya. Bagaimana? Ada kabar? Ku yakin tulang belulang itu adalah anak yang suka melayani dan menemanimu. Tetap manusia atuh budak nu paling dipikanya kadangnya beritana sudah tidak jelas keadaannya. Apa yang kalimat terakhir dari mulutnya keluar? Alhamdulillah. Wafat. Cerik dah nuduaan. Lucu. Terakhir kata-katanya mengucapkan alhamdulillah. Sampai termimpikan 2 sahabat itu dan dibungkus nage kapannya teh ku baju sahabat nu eta. Saking miskinnya. Tapi termimpikan di kiam 2 sahabat itu Abu Kilabah dijemput malaikat. Seperti endingnya Ayub. Pertanyaannya bagi kita adalah, hari ujian keur urang naon poe ieu? Cik terberat lah. Maka penting membaca sejarah itu untuk kita tahu diri dan diri kita tahu. Jangan merasa beriman kalau belum diuji. Kalau kemarin saya ke Palestina, Allah asa ngajago ting, urang jadi ustad di Indonesia. Ditanya ke orang itu, rek naon ngadieu muncul bahasa urang mah? Bade ngiringan syahid. Apa Al-Qur'an teu? Juz 30 surat terakhir. Seseuh banget meureun menceg urang mah. Kiam loba batalna. Salat duha ge make kunut, salat subuh ge kaberangan maksudnya. Geus balik deui rek jadi tukang rongsok Era. Tapi orang sana rindu kematian, rindu kesyahidan. Maka bicara sabar, super sabar 2 kali disebut di Ali Imran 200. Ya ayyuhalladzina amanusbiru wasabiru. Yang disuruh sabar teh nunggus iman. Anu iman mah teu dititah sabar. Jika orang kafir dosa teu meninggalkeun salat. Nyanteu atuh dan nu boga neraka sia eta mah. Asup neraka ge tanpa hisab. Saking berhakna gitu. Nu dititah sabar teh nu iman. Nu teu iman mah teu kudu sabar, naon kacape-cape. Jika urang nyunatan budak teteh keur salat, ai budak moal titah salat mah tong disunatan ka nyeri-nyeri. Kitu. Jika wudu teh keur salat. Nya ai salat teu make wudu rek hitut gepek we. Da teu wudu salatna. Da wudu teh bahaya lamun niatna aya kepentingan lain keur salat mah. Aya jelema ngahaja wudu bulan puasa. Biasa kekemut 3 kali. Dipikeun sakali nu 2 ka mana coba? Wudu naon eta? Untung KPK teu apaleun. Nya. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang beriman, isbiru, bersabarlah. Ibu-ibu nih yang harus ekstra sabar. Wasabiru, karena ibu-ibu sok ngomong kieu, "Wah, ustad, sabar ge aya batasna." Dalil ti mana sabar aya batasna? Batasna sabar, setuju tidak? Tingali Ayub
berbatas nggak sabarnya? Dihajar kebona hare, dihajar hartana hare, dihajar anakna hare, dihajar anak istrina hare. Ustaz Epi, Ustaz Rahman, selalu ada jelema pasti aya ujian mah. Hajar anakna ku gering, ngaji mah kudu tuluy we. Jebakan Batman surat At-Taubah 24 baca gerakan. Ame jentre ngajina. Kul katakanlah ingkana apabila keadaanmu sok mamacakeun ah poho deui ayatna. Ai poho mah poho we. Ieu syarat hayang mung pohoan tong apal. Hayang hafid mah gampang atuh, ganti ngaranna jadi hafid. Mana hafid? Sok, baca mang laun mang. Penyebab ketidaksabaran ini ilah kita. Kenapa kita jadi tidak sabar? Sok itu ada 8 poin. Artinya memang keburu imsak. Siap. Katakanlah jika bapak-bapak. Satu, iya musuh iya. Katakanlah jika bapak-bapakmu, contohnya Ibrahim diuji kesabarannya oleh ayahnya. Lalu anak-anak Nuh, betul? Lut Nuh ya. Saudara-saudara mah Muhammad, Abu Jahal, Abu Lahab itu dua naungku. Lalu istri-istri. Aduh, 2 di dia mah Nu diuji kelak, nu diuji ku istri mah Nabi Lut. Tapi ini kalau untuk umum sifatnya istri-istri. Jadi kita mah kena karena baru punya 1 istri. Lewat saja. Oke, yang 2 istrinya itu. Kaum Keluargamu ada yang diuji oleh keluarga sahanya. Di antara nabi yang diuji oleh keluarganya seluruh nabi. Yusuf, nah benar. Terus harta kekayaan yang kamu usahakan. Sulaiman ya diujinya ku harta. Lalu perniagaan yang kamu khawatiri kerugiannya. Bisnis tah salabah korun dah. Lalu dan tempat tinggal yang kamu sukai. Wah, nu bartah di imah muka masjid hati-hati kena tak ayat dia. Terus adalah lebih kamu cintai dari lebih kamu cintai daripada Allah dan Rasulnya. Hijri dan dari berjihad di jalannya. Apa yang akan dirasakan? Maka tunggulah sampai Allah mendatangkan keputusannya. Maka ekstra bersabar. La ilaha illallah, Allahu Akbar menang. Siap teh ujianna, bungkeulekan aslina. Cerita rumah tangga, balik khutbah nikah, istri nu ngagodana. Maka saya bahu-membahu jeung Ustaz Dudi. Bagaimana ini ta'adud tetap berjalan. Apa ta'adud? Poligami atau menilieur. Dibere lemes kieu keneh. Ini perintah Allah. Ibu pengen punya istri soleh, melaksanakan perintah-perintah Allah, suka nggak? Suka punya suami rajin ke masjid, ahli kajian, berarti suami ibu soleh. Suka ya? Bu, bayar tuh, salaki kawin deh. Riwe, ay Allah nyarek tuh salaki orang kawin deh. Nah, atuh ibu curak carek. Musyrik aslina iya serius tong heureuy ke Ramadan. Ibu nyaah teu ka salaki. Salaki maot ngilu mah. Pret kuduna ngilu. Bu awas bu musyrik bu. Allah wae teu nyarek. Bu bae si bapak kawin deui. Tuh nya, berarti teu sabar. Ibu salaki teh ujian, inna amwalakum wa ajwajukum. Sungguhnya anakmu, pasanganmu adalah ujian. Suami itu rizki kalau kitanya pandai bersyukur. Maka yakfurnal asir. Siapapun yang mengkufuri pemberian nafkah dari suami, itu sama dengan mengkufuri pemberian Allah. Di perjalanan Isra Mi'raj, kenapa Rasulullah banyak melihat penduduk neraka itu perempuan? Yakfurnal asir, mengkufuri pemberian Allah lewat suami. Apa ilmu yang didapat? Nafkah suami teh rizki ti Allah. Mun suami menafkahi ibu teh memberikan amanah ti Allah berupa nafkah. Mun suami telat mere nafkah berarti cokot langsung tina dompetna. Ulah sampai suami asup neraka gara-gara teu amanah. Mun salaki ngambek naon eta cuka cokot bade nyandak titipan Allah. Gitu. Beresnya. Tapi ibu tong egois. Mun salaki dicokot batur ge lepaskeun. Teh tage titipan Allah. Cik atuh mikir.
sabar weh karek diuji ku kitu minta cerai geus tong bebeja rek kituan Maria munyahuan riweuh mantak mun ibadah tong ria Ustaz jempe weh perkuat pusat perbanyak cabang karena bagaimana tahu keadilan kita berlaku kalau tidak ada lawan mainnya doa eta ge mun adil kela atukan adilna ge encan nya kan awe mah sok ngalawan dalil wae penista agama tah Allah wae dilawan ayat An-Nisa ayat 3 dilawan ku ibu-ibu mah eta da cenah resepna kanu gareulis wae baca ayatna sing tamat pangkihu ma tobalakum baca gerak An-Nisa ayat 3 ini masalah tauhid ini contoh ieu mah teu kudu GR ku ieu ge beres masalah tauhid mah eta cenah da resepna kanu gareulis wae tingali ayatna nikahi olehmu orang-orang yang baca gerak bising panjang keur bohong sok ieu masalah kesabaran ieu buru mang bisa ngeburu bubar sok arambungan ibu-ibu diberi ayat ieu Kebet beri ajar baru. Nya tuh sok. An-Nisa ayat 3. Tong kawageun ketos ayat ini. Siang. Cek. Iya. Dari awal ya, Ustaz. Sok ame lengkap data. Dan jika kamu takut tidak akan dapat berlaku adil terhadap anak-anak yatim sehingga sulit bagi kamu untuk menghadapi mereka lalu kamu takut pula tidak akan dapat berlaku adil di antara wanita-wanita yang kamu kawini maka kawinilah. Apa dengan arti siapa yang baik di antara wanita-wanita itu bagimu 2, 3 atau 4 orang boleh 2, 3 atau 4 tetapi tidak boleh lebih dari itu. Temenang ti 4 wanita yang baik ya baik wajahnya baik akhlaknya baik materinya ayo ibu-ibu sok ngaluyan ti Allah da resepna ripuh iroh kawin ka nini mah walaupun masa depannya jelas nini mah jelas maot sakedeung deui tangeunah make ayat dengan iman tuh maka ketika ayu beriman kepada Allah apapun ujiannya disenyumi aja karena dia paham dengan ketauhidannya maka wabasyiris sabirin innallaha ma'a sabirin bukan sabar ada batasnya tapi batasnya sabar maka 2 kali di Ali Imran ayat 200 ya ayyuhalladzina amanusbiru wasabiru warabitu jaga perbatasan tong ribut tong ribet ribat 3 orang Palestina cara rantik hayu cek ngilu ka ditu ngeunah ditu mah bawa urang dagang lotek modalan mio ge jawab pantes bangetna dia menjaga tanah sucina mending akang nu di dieu embung loba petasan cenah teh kalau cewek Turki dia mau dibawa ke Indonesia kalau Palestina lebih baik mati berkalang tanah daripada harus meninggalkan tanah suci nah eta hebatna Palestina teh kajian akang we nu di dieu bogoh ka abdi mah apa petasana galedek kieu balik we dak tauhidna can beneran nya maka bicara sabar jangan main-main sabar mah bukan pekerjaan mulut jika ikhlas bukan pekerjaan mulut bukan sabar kalau masih berat bukan ikhlas kalau masih sakit ikhlaskan we ya Allah kenapa kau cabut suamiku ya Allah aku sedang mencintainya si Allah teh hirupkeun deui atuh nya sok protes maka penutup bab kesabaran mah pernah ada seorang perempuan di makom suaminya zaman Nabi ceurik meratap ku Nabi diingetan sing sabar cicing lah da teu ngarasakeun di dinya mah teu apaleun saha nu ngomong teh ini teh Nabi teh tarariweuh kan Nabi mah bejaan ku baturan aneh apa tuh nu bieu ngomong saha Rasul datang Rasul aku akan bersabar tadi sabar mah lain ayeuna jadi sabar mah sikap spontan bukan setelah diberi saran mantak wajib ngaji teh ketika ada masalah oh ya kudu sabar senyum maka dengan sabar dan syukur itu jadi keyword password untuk masuk surga alhamdulillah itu ada di rumah tangga saya jadi Teh Ani bersabar dapat saya bersyukur dapat Teh Ani karena mantes gitunya jadi sing sabar weneng mantak lamun beki tambah usia panon teh sok diburemkeun non biar bertahan melihat kenyataan jadi katingali teh pamajikan teh geulis teh da urangna geus rabun terus ceuli sok rada ditorekan walau teh ame teu ngadengen ngawek-wek wae nya sing sabar we nya jadi sabar tuh enggak berbatas batasnya sabar wasabiru warabitu wattaqullah kuncian untuk tetap berada di wilayah kesabaran itu ada enggak rasa takut ke Allah seperti Ayub
mending capek ayeuna jeung capek engke. Tapi di dunia ge Allah buktikan Ayub kembali utuh. Sampai istrina kalinglap, Kang Ayub lain eta teh. Ya, GR teh. Tapi da keur gering cek Ustaz Rahman mah. Tapi udah bener, sorana kulitna kembali utuh. Padahal teka skincare. Tanpa BPJS jeung jam sos teh karita. Da can aya. Akhirnya Allah perlihatkan kehebatan dari sebuah kata yang namanya kesabaran. Sanggup gak? Tak sing sabar. Sing sabar. Ya. Maka bicara sabar, bicara sholat. Ada terselip kalimat sabar. Wasta'inu bisobri wassol. Pangberatna hirup ibadah sholat. Sabar di dalam sholat. Jangan tergesa-gesa seperti taraweh yang tren di kita hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Korupsi. Rasul geuleuheun rujiteun ka umatna nu salatna gancang. Mun manggih imam taraweh gancang salatna bere helm. Berarti kecepatannya tinggi. Lebih jelek daripada pencuri yang mencuri salatnya sendiri. Tu'manina wasta'inu bis-sabri was-shalah innaha lakabiratun. Sabar berat, sabar di dalam salat itu terlebih. Maka sabar jeung syukur. Rasulullah bersabar sebagai wujud syukur, membengkakkan kakinya berdiri lama dalam salat. Aisyah bertanya, "Tidak bolehkah aku termasuk hamba yang bersyukur?" Apa bukti syukur? Bersabar dalam melaksanakan ibadah kepada Allah. Contohnya ya di Nabi kabeh. Siap? Hati-hati, perasaan nggak enak. Jangan sabar berat, biar aku aja nggak bakalan kuat. Ya. Selamat menikmati jamuan rahmat Allah berupa Ramadan, Syahrul Sobro, bulan ekstra dituntut dan dituntut kesabaran sampai pada akhirnya kita tahallul dengan azan maghrib pun nggak boleh berlebihan israf sehingga mengganggu ibadah yang lainnya. Ku korma we tilu, ku madu setengah gelas, beres urusan. Karena nyusun geuna kurang mah tilu nama mangkok bubur kacang, tilu mangkok rujak cuka, tilu kerupuk mie, tilu keresek korma. Nya atuh ngabugigag tarawehna ge kieu atuh kamarkaan cik atuh mikir. Jadi teu ngeunah ibadahna ge gara-gara teu nyunnah. Saya pikir itu sajalah. Da bicara sabar mah tidak akan ada batasnya. Justru batasnya sabar. Kesimpulannya ingin dapat kabar gembira dari Allah. Wa basyiris sabirin, sing salabar. Angan anu sabar nu bakal menang kabar gembira ti Allah. Dan para ulama menyatakan Ramadan adalah Syahrus Sobro, bulan dimana harus ekstra dan super duper dalam masalah kesabaran. Itu saja, saya PPND, jangan lupa bahagia. Semoga kita termasuk orang-orang yang bersabar dengan apapun ujian yang Allah berikan. Alhamdulillahirabbil alamin. Super sekali Ustaz. Kita langsung saja masuk ke sesi selanjutnya, itu sesi tanya jawab. Silakan dari akang-akang yang ada di sini dulu yang ingin bertanya. Tolong namanya, kemudian asalnya, dan ditujukan kepada Ustaz siapa. Oke, Kang, boleh maju. Mic-nya ada di sini, punten. Jadi biar ke ahwatnya enak juga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Gurunda, Ustaz Yafi, Rahmat. Pertanyaan tentang dalam rumah tangga, Ustaz. Sabar dalam rumah tangga. Kumau kami seorang suami udah dalam trek kebaikan atau hijrah, tetapi si istri udah dikasih tahu dalam kebaikan, tapi tidak taat terhadap suami. Di bejaannya kadang tandukan saat nyerang wae gitu. Nah, pertanyaannya, gimana solusinya Ustaz? Apa si suami harus menggunakan formasi kontak kawin lagi atau bersabar dalam rumah tangga? Zaman ini harus Ustaz Ahmad dijawabna. Ini keren, klasik pertanyaannya. Suami sudah berhijrah, istrinya proses ke sana. Tapi dalam proses itu ketika ada salah pengaplikasian, salah pemahaman, ribeuh di papatahan kadon tandukan, gampang. Nyikapi pamajikan waya tandukan mah ketika itu nanduk urangnya kieu. Tanduk mah lawan ku tanduk deui, enggak gitu Rasulullah. Ada nabi yang diuji tadi saya sebut oleh istrinya. Belajarlah ke Ayub, belajarlah ke Lut, belajarlah ke Ismail.
Ismail yang pertama diuji oleh istrinya. Kalau tidak Ibrahim memberikan keputusan semacam fatwa, ganti tulak panto. Barusan kan mintanya, apakah saya harus kawin lagi dengan kejengkelan yang muncul dan tidak selesai di rumah? Nyesok weh. Ngan teu kudu nyahun, kena tambah riweuh. Aslina jempling we jempet tapi eling. Jadi capek di dia, subsidi silang, tenangna di dia. Nya. Setuju tidak? Dari riweuh boga pamajikan hiji, daripada hiji riweuh mending opat tenang cek saya mah. Di mana salahna? Hiji riweuh mending opat tenang. Karena yang punya satu istri belum punya istri. Baru iswan. Kalau dua istu, kalau tiga istri. Mun akang riweuh ke rumah tangga nu ieu tong aka dicerai. Testimoni heula, kawin deui jeung nu lain. Sugan ku kawin deui jeung nu lain nu ieu jadi soleh. Mikir, oh si akang lumpat teh meureun teu menang ketenangan. Biasana kitu. Biasana mah. Buka cek Ustaz Rahmat. Saat mungkin ada. Iya, udah dijawab sama Ustaz. Jika istri seperti itu, ini merupakan ladang amal soleh bagi suami. Ladang amal soleh bagi kita, untuk kita bisa mentarbiah dia. Jika istri bisa ternyata bertobat, ya, menjadi lebih baik, pahala kita dua kali lipat. Pahala kebaikan kita, memberikan nasihat padanya, mentarbiahnya. Kedua, pahala tobat dia pun kita dapat. Luar biasa. Ya, makanya memang tetap bisa sabar dulu. Ya, masalah menikah, oh nggak apa-apa. Mau menikah silakan. Ya. Jarang sekali bicara ini tapi memboleh. Oke, ya, itu kan. Jadi itu ujian kesabaran buat suami. Dan sering terjadi seorang istri yang seperti itu pada suaminya, tapi ketika suaminya bersabar menghadapinya, maka itu akan menjadi jalan ladang amal buat suaminya, dan bisa jadi Allah sedang menguji kesabaran kita. Ya, mungkin sang suami belum maksimal dalam mentarbiyahnya, mentauhidkannya, sehingga Allah belum membalikan hati sang istri. Artinya ada satu tahapan yang mungkin belum tercapai sehingga Allah belum membalikan hati sang istri. Maka bagaimana kita bisa mencapai itu? Ya bersabar. Tadi dikatakan isbiru wasobiru. Yang kedua itu panjang, artinya istiqomah dengan kesabaran yang tadi. Kalau tiga sabar tidak ada batasnya sabar tadi kata Ustaz Devi juga ya. Maka tetap kita menjalani istri kita. Ketika kita ada clash dengan istri, itu artinya kita sedang ada pada tingkat yang tinggi. Kalau naik roller coaster, gak mungkin ketika kita ada pada saat di tempat yang tinggi, roller coaster ditinggalkan, orang luncat, orang cilaka, roller coasternya hancur. Begitu mungkin dalam berumah tangga. Ketika kita cerai dalam bermasalah, itu bukan solusi. Tapi hadapi masalah itu dengan baik. Nah, solusinya adalah bagaimana tadi dengan bersabar, kemudian kita meminta bantuan orang lain untuk menyebarkannya dengan orang yang bisa didengar oleh istri kita, orang tuanya. Ya, kalaupun tidak, kita tinggalkan kata Rasulullah. Tinggalkan sampai dia redam matinya, karena manusia ada redamnya. Nah, ketika dia redam, nah baru kita datang kembali. Kalaupun ternyata dia masih seperti itu, tinggalkan 2 kali lipat dari waktu yang kita gunakan, terus sampai dia berubah. Kalau tidak, kamu punya hak untuk menikah lagi dan kamu punya hak untuk meninggalkan mereka. Ya, penting kan? Tapi duka itu solusi duka sanes. Tapi anu ti Ustaz DP mah solusi, nikah deui mah solusi sebenarnya. Betul yang don, betul mohon maaf lah. Ustaz DP saya mohon maaf ini karena saya harus ke tempat yang lain. Terima kasih kepada para Allah, jamaah sekalian, dan Ustaz DP nuhun pisan Ustaz. Ustaz putunnya beli namanya di harian Pak Abdi. Amin, alhamdulillah Ustaz. Ya Ustaz Abdi mudah-mudahan sehat selalu ada dalam ridha Allah ya. Alhamdulillah, mohon maaf saya terus pamit, mungkin nanti selanjutnya bersama Ustaz Abdi. Dan jangan lupa ini ada Cang Hegar, ini produk saudara kita, produk jamaah kita. Jika para ingin memakai baju yang nyunah dan islami ya boleh. Para polo bisa lihat-lihat di produk Cang Hegar, ini produk teman kita, saudara kita. Kita makmurkan, kita produktifkan karya-karya jamaah kita
dari umat Islam oleh umat Islam untuk umat Islam. Betul? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Dapat hadiah. Kang, kenging hadiah Kang. Sabar. Di foto kan kita. Sabar Kang. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Barakallah kepada gurunda kita Ustadz Rahmat Baikuni. Selamat bertugas kembali ke tempat yang lain. Dan kita langsung lanjut lagi ke pertanyaan kedua kepada ibu-ibu di sini. Silakan kalau yang ingin bertanya dari ibu yang sebelah sini silakan. Boleh sambil berdiri. Nggak nyampe soalnya. Punten ya Bu. Nama sama asal. Si ibu yo milik wae minang alus leungeunna meunang wae mik. Assalamualaikum Ustaz. Salam Bu Damang. Alhamdulillah samulihna Ustaz. Alhamdulillah. Biasa terus kenal Ustaznya Abdi Bu Yeti. Nya mata tadi di komen lah Bu Yeti mah jagoan ewak mikna. Terlatih. Serap Ustaz. Serap majeng ya Bu. Ustaz menyimak dari keterangan Ustaz ya, sebetulnya pertanyaan ada 3 Ustaz ya. Satu tentang layadkhulul jannata qati'un. Kedua bulan Ramadan itu bulan berkah. Ketiga itu tentang poligami Ustaz. Yang mana dulu? Nu rame nu katilu ya. Nu 2 standar, sok. Nu mana heula? Poligami. Nu 2 heula Bu. Warming up heula. Pemanasan dulu. Pemanasan. Ustaz, bulan Ramadan itu bulan keberkahan ya Ustaz ya, bulan rahmat. Tapi di mana bulan Ramadan ini pintu-pintu neraka ditutup, pintu surga dibuka, dan setan-setan diikat. Ya. Tapi mengapa Ustaz saya banyak menemukan warung-warung yang kakinya kelihatan sebelah gitu. Itulah setan-setan. Itulah setan-setan. Itulah setan-setan gitu yang ya. terbelenggu di warung itu. Oh. Justru saya juga mau menanyakan apakah ciri suku nahungkul. Ya, gitu. Apakah setannya ada yang terlepas gitu? Saya mau menanyakan itu. Satu dulu Bu, tenang. Ibu jangan kemana-mana setelah pesan-pesan berikut. Tetap di Sahur Segar. Itu hadisnya. Apabila Ramadan didatangkan, putihat abwabal jannah, gitu bahasa Arab. Dibuka lebar-lebar pintu surga. Juga dijerema ka masjid lain waktu oge. Putihat abwabal nar, ditutup. Wagulikot abwaban nar, ditutup rapat-rapat pintu neraka, tempat-tempat hiburan ditutup. Terus wasul silatis sayatin, setan dibelenggu. Dibuka, ditutup, dibelenggu nanti kunaon tayeun urang teu apal mah. Ku saum itu sendiri, anu teu puasa mah nya di warung we. Jadi saumna urang Bu, as-saumu junnatun, bentengnya teh saum. Reka belenggu kumaha urang teu puasa mah. Mata warung tetap bergantung suku. Itu warung sangu, warung suku. Dibukakeun teh Bu eta bener we, lemon tea wayah kieu coba. Indomie dicengekan make nog, Allah. Dago goda Ramadan memang nu laleutik atuh. Ningali kanebo ge juga kebab atuh. Ningali beungkeut buuk jiga putu. Ningali oli rem ga orson. Lihat kamu gaya doaku. Berat Bu Yeti. Tah anu ngahampangeun teh saum teu ngaruh baturek daharek naon ge. Da urang mah urusana keur jeung Allah. Tah yang membelenggunya itu. Ndak ka orang Indonesia mah setan geus semua ngeganggu atuh. Lebareun tanda enggak siang ngaganggu orang Indonesia, jadi ganggu ge setan mah haridang. Nah, justru dengan saum itu yang mengunci neraka, membuka pintu surga, membelenggu ka saumna nu kadua, saum khusus ulah nu umum. Ieu saum, ieu saum, ieu saum. Tangke aya saum khusus silu khusus. Saum dengan hati. Saya urusana tahu nikmat teh jeung jelema. Paruman handphone jeung Allah. Ning Ustad eta saeutik. Ustad kadon di sahur segar nya ame seger we sahurna ningali si Rina, ningali si Hesti. Wow. Bae da can imsak atuh. Nya, yang kedua.
layad hulu janatan kutiun, yakni rahim. Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan silaturahmi. Nah, itu Ustaz, wal afina aminas yang susah Ustaz, memaafkan manusia. Ya. Jadi hati sudah memaafkan kepada orang yang berbuat salah, yang menyakiti hati. Tapi tidak pikiran, tidak lepas Ustaz, inget wae gitulah. Susah move on. Gimana tuh Ustaz? Yang berat dari memaafkan itu bukan memaafkannya, melupakan kenapa dia harus dimaafkan. Tak eta kudu ikhlas dina memaafkan teh. Nya atuh lain ngahampura itu inget mah. Justru ngahampura teh gara-gara inget. Ayeuna mun teu urang teu inget, naon kudu dihampura? Emang maneh pernah salah naon? Ternyata manusiawi mah, maka belum ikhlas kalau masih sakit, belum sabar kalau masih berat. Tapi di Quran juga kan tidak ada untuk menghilangkan kesakitan, tapi yang ada wal afina aminas. Nya eta teh pahalana. Ibadah mana anu teu ngeunah? Kabeh ibadah mah teu ngeunah. Memaafkan teu ngeunah. Komo hutang can mayar geus kudu minta hampura. Kehalaanan. Jadi gini masalah memaafkan mah. Ai memaafkan perintah siapa? Allah. Ya makanya Nabi pemaaf. Yang geus urusan jeung Allah jeung jelema eta, urusan jelema eta masih kene ku urang kumaha? Bikeun we ka Allah juga ibu. Kenapa suaminya dipalingkan ke perempuan lain? Allah teh pencemburu, Bu. Ketika ibu terlalu mencintai suami ibu, Allah cemburunya luar biasa, maka diuji juga Ayub. Ku Allah alingkeun. Ayub mangku panyakit, suami ibu mah ku istri sejenis ibu. Tah, eta teh ujian ti Allah, maafkeun we. Maafkeun we. Kitu nya. Sedekahkeun. Sedekah tah keuheuh teh penyakit hate, betkeul aya hate nu saha. Berarti mun keuheuh teh aya ketidakcocokan dengan keinginan Allah, maka dibikinlah penyakit ku Allah. Nya, penyakit hate. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang, termasuk memaafkan. Dan nu bersih hati mah gampang atuh. Masalah hirupna teh panggil jeung salaki, mah budak lucu. Ya, budak saya teh. Budak ayah nu ti Tasik, langsung alhamdulillah ya Allah. Nambahan rezeki boga budak deui teu kudu ngajurukeun. Nu soleh mah da tenang. Nu riweuh mah mana awewena? Sok rek jeung si itu mah sok mah jadi loba jadi sieun. Riweuh teu? Beratna sabar teh eta. Nu katilu. Panki humatu balakum. Binanisai masna wasulasa waruba. Pain hiptum ala tadilu. Lamun bisa adil 2 3 4 mah gitu teu ana naon. Tapi kalau tidak kalau tidak bisa adil, pawahidatan satu aja. Siap. Nah, pertanyaan saya, apakah berani mengkhianati yang biasa suka mendampingi kita siang dan malam? Siap. Kedua, apakah berani berbuat adil? Yang ketiga, apakah sanggup godaan dari istri yang muda untuk tidak bertemu dengan istri yang tua dan tidak bertemu dengan anak-anaknya? Sudahkah sanggup itu, Ustaz Depi? Siap. Ya. Indonesian Lawyer Club ya. Bu. Karena adil itu bukan sama, Ustaz. Adil itu sesuai, memberikan sesuai dengan porsinya, Ustaz. Aku paham, ya. Aku paham. Bu. Iya. Iya, Ustaz. Anu teu adil mah nu hiji. Apa itu? Yang punya istri satu nggak adil. Rek adil na ka saha? Da adil mah kudu 2. Geus ku eta ge beresnya. Ibu rek nyaho adil urang kumaha ayo lawan main mah. Nya hese da Allah wae dilawan ku si ibu mah. Komo urang. Bu, ibu harus tahu adil di sini tafsirnya bukan adil masalah rasa. Nabi juga nggak bisa. Adil masalah kilir. Matak nangis teu kudu bebeja riweuh geura. Kawinan encan riweuh mah geus. Memang poligami itu keberanian. Oke. Iya, keberanian itu. Hanya cowok the real man. Tapi tetap itu yang tadi itu yang 3 itu, apakah berani menghadapi istri yang muda melarang bertemu dengan anaknya atau istri yang tua? Matak kitu ge wani ngeun. Si ibu mah. Bulan puasa ngajak pasea. Geus tong dikeprokan dari Japati. Ya masalah iman, Bu. Mending teh nyaho. Nusok gering teh pemain penonton. Penonton. Wah, setruk penonton. Aing mah pemain mah biasa we. Ibu ame teu gering ngilu main geura.
antar si bapana kawin deui ngeunah tenang sok Pak sok hese bab ieu mah lah teu wani lah. Jadi siapa yang tidak ada keberanian teh cowok atau cewek? Cewek sebenarnya mah. Cowok mah waranian mah tak susulompatan ge wanieun. Awewe nu teu wani ngijinan. Nya sieun ku saha? Jadi ibu nu teu wanian. Teu wani ngaridokeun. Geus jeung Bu Yati mah lieur Tuh, da urang mah bager Bu, nya ge ngalieureun di bere we ya. Nya sok bae abi kawin deui. Tuh angkong makasih tapi teu ngijinan. Bae da teu perlu izin ah. Sok mana deui? Satu terakhir mungkin dari boleh ke depan. Nama sama asal ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Pak Ustadz Effendi. Nomor akhirnya rek poligami deh. Bela antong eta pertanyaanna. Saya Fatur Rahman dari Muhammad Toha. Masih kelas 10 sih. Oh alhamdulillah. Ada 3 pertanyaan. Satu nitip dari teman di luar pulau katanya. Ini pertanyaan dititip atuh. Ya. Sok bae. Mumpang mempeng kayak gini. Mumpang mempengnya sok. Katanya sana kalau sholat di bulan puasa kalau ngebayangin makanan gitu gimana ngeganggu khusyuk atau malah ngebatalin sholatnya gitu. Atuh teu kudu di bulan puasa ngabayangkeun dahareun mah di luar puasa ge yang ngeganggu kahusuan. Matak ceuk Nabi ame sholatna khusyuk ketika makanan tersedia dahar heula. Sing apa sunah teh? Mun magrib bulan puasa sholat heula tajil heula. Nya eta teh ilmu ame teu kaganggu tah ayeuna usum diskon. Tutupna jam 8 toko teh taraweh heula mudah geula diskon. Mudah geula diskon taraweh mah geus balik ti toko ge bising duitna kaburu beak nu ulah mah ngadiskon taraweh. Nya tarawehna nepi ka diskon sieun toko tutup. Imam teh meni lila. Nah, jadi khususnya terganggu karena mengingat makanan, maka solusinya makan dulu biar tidak mengingat makanan, mending ke dahar ingat sholat daripada ke sholat ingat dahar. Ayo sajadah di dahar deh. Terus yang kedua kan saya teh ngingetin teman buat sholat gitu ya. Ngingetin teman buat sholat. Ya kata aku teh gini, aku juga pernah ngingetin gitu. Terus aku gimana aku? Kita mana buru sholat bisi kabur isuk wafat mana emang ngadoakeun cenah kan kata-kata memang dari doa tah saya menyikapinya terus gimana harus tetap ngingetin atau harus berhenti ngingetin gitu. Aku juga gitu ke teman. Kamu apa kabar? Kamu sholat bisi ngaburu maut mana ngadoakeun hati-hati kata-kata so tau mana emang nyaho kematian mana kapan mun teu beurang peuting curang teh. Bukan mendoakan, mengingatkan. Tidak semua kata-kata doa, walaupun banyak kata-kata yang menjadi doa. Saya malah lebih parah malah. Kajelma nu diajak sholat, tengah gue deketan celina. Naon maneh? La ilaha illallah. Itu kang ngeureum mah dimaklumnya. Enggak apa-apa, ngingetin mah ceuk Ustaz Dudi mah parah. Mun babaturan hese sholat asupkeun nu pasaran kege hudang. Teuing sholat jeung teu mah. Ya, yang ketiga. Itu dari teman sebelah nanyain. Ya, oh ya mah yuk ambilin titipan. Jadi pas zaman Rasulullah SAW, kalau bulan puasa itu nunggu hilal atau gimana gitu? Dua fenomenanya, tergantung. Kalau laki-laki umumnya menunggu hilal kalau bulan puasa, kalau perempuan menunggu halal. Nya atuh nunggu hilal. Tah lamun ke terakhir hilal THR. Can keluar wae hilalna. Nunggu hilal karena hilal adalah penentuan waktu masuknya layak dan tidak melaksanakan ibadah saum. Maka fal yasum, kalau sudah kelihatan ru'yatul hilal, lihat hilal, maka bersaumlah. Itu yang kemudian start kita melaksanakan saum. Sama akhir juga melihat hilal, kelayakan 1 Syawal itu jatuh pada tanggal 1 Syawal. Nya meteu riweuh. Nges Idul Fitri mah 1 Syawal, teuing tanggal sabarana nya. Aya deui kan? Udah kan. Nya geus. Makasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya sudah keburu imsak. Saya harus ke Arya Duta ya. Yang berkesempatan saya ada acara di Arya Duta berdasar. Ditutup dengan doa biar berkah. Allahumma
Rabbana afriq alaina. Rabbana afriq alaina. Ini kan bab kesabaran. Sabron. Sabron. Wa yutsabbit aqdamana. Wa yutsabbit aqdamana. Pangsurna. Fansurna. Alal qaumil kafirin. Alal qaumil kafirin. Rabbana. Rabbana afriq alaina. afriq alaina. Sabron. Sabron. Wa yutsabbit aqdamana. Wa yutsabbit aqdamana. Pangsurna. Fansurna. Alal qaumil kafirin. Alal qaumil kafirin. Rabbana. Rabbana afriq alaina. afriq alaina. Sabron. Sabron. Wa tawaffana. Wa tawaffana Minal muslimin. minal muslimin. Banyak doa tentang kesabaran teh. Pilih saja redaksinya yang enakeun di Al-Qur'an. Allahumma ij'alni Allahumma ij'alni minat tawwabina minat tawwabin waj'alni waj'alni minal mutatahhirin. minal mutatahhirin. Allahumma sallimni Allahumma sallim li Ramadan li Ramadan wa sallim wa sallim Ramadan li Ramadan li wa sallimhu wa sallimhu minni minni mutaqabbalan. mutaqabbalan. Ya Allah, Ya Allah, selamatkan kami selamatkan kami untuk Ramadan untuk Ramadan dan Ramadanmu dan Ramadan untuk kami, untuk kami, dan selamatkanlah dan selamatkan amalan-amalan kami amalan-amalan di kami bulan Ramadan di bulan Ramadan menjadi amal jadi amal yang Kau terima. yang Kau terima. Allahumma ja'alna Allahumma ja'alna minas sabirin. minas sabirin. Ya Allah, Ya Allah, jadikan setiap kami jadikan setiap orang-orang kami orang-orang yang berusaha berusaha belajar belajar dan mampu berekstra sabar. berekstra sabar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.